Domh nziouv njang Yesu paanx naaiv, mbuo horngh wuov hnoi longx ndie njang-laangc, sieqv dorn ziangh guanh hnyouv huaang hnyouv nzauh, yangh jienv wuov jauv mingh mangc wuov zouv. Buatc liuz kuonx hnyouv lungh ndau yaac doz, Tin-Hungh mborqv mbaaix torngv ndapv zouv gaengh. Yesu maaih maengc, Yesu paanx nangh, Yesu hinc yangh mbuo horngh dauh Ziouv. Fin-mienh orn hnyouv gorngv taux Njoux Ziouv, Yesu paanx nangh gorngv mbuo sieqv dorn, maiv dungx ndortv hnyouv, maiv dungx nzauh huaang, maiv dungx zuov mangc Yesu nyei zouv. Yesu maiv yiem naaiv gu'nyuoz zouv. Yesu paanx nangh nzuonx faaux tin-dorngh, njungh nzuonx mingh gorngv Yesu jauv-louc, mbuo taux kuonx hnyouv sienx Ziouv nyei mienh. Duqv buatc Yesu hmien yaac doix hmien, ziouc yaac jaax ziangh jienv haiz nyei waac. Mbuo mbuoqc sekv-sekv dorh Ziouv njoux en mingh zunh mbuoqc taux bun lungh ndiev mienh. Tov Ziouv korv-lienh jangx jienv taux yie, yie se zuiz-mienh yiem naaiv lungh ndiev. Tov Ziouv dorh yie mingh yiem tin-dorngh, dongh Ziouv mbenc ziangx kuv yiem nyei dorngx. Ziouv Yesu, yie baamh gen la'youz dingc laaih mienh, mienh mangc piex zoux doz hnoi, ninh nyei ziangh maengc zuqc daaih. Ziouv zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, dingc mbuo nyei zuiz-ningc, zuqc biopv jienv yiem wuov zoux. Da'faam hnoi Ziouv aengx nangh daaih. Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo baamh mienh, cingx bun ninh maaih mbiouh. Yesu Ziouv siev maengc weic mbuo nyei zuiz, yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv nziaamv zuqc liouc cuotv. Ziouv nyei nziaamv haih tengx mbuo zaux nzengc zuiz, haih bun mbuo duqv njoux duqv yietc liuz maengc. Yesu nangh daaih caux maanc muonc nyei hungh, yie gengh dorh qiex maaiz ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih daaih nyei qaqv, mbuo zuov jienv Ziouv daaih zipv mbuo nyei hnoi. Yesu Ziouv siev maengc weic mbuo nyei zuiz, yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv nziaamv zuqc liouc cuotv. Ziouv nyei nziaamv haih tengx mbuo zaux nzengc zuiz, haih bun mbuo duqv njoux duqv yietc liuz maengc. Yesu nangh daaih caux maanc muonc nyei hungh, yie gengh dorh qiex maaiz ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih daaih nyei qaqv, mbuo zuov jienv Ziouv daaih zipv mbuo nyei hnoi. Tov zuov yie mienh muoz yietc zungv oc, baengh orn nyei muonz oc. Benx naaiv leiz-baaix muonz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv haiz longx hnyouv haic oc. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv buangh haiz jiex daaih duqv camv hnoi nyei, gengh haiz jangx haic mienh muoz oc, aengx jangx haic fin-saeng, yaac jangx haic Laav oc, Laav. Laav bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng. Oc, deix maaih maanc gorngv nyei qiex sormv haic oc. Qiex hnangv zinh ndaangc nor nzueic aqv. Meih qiex nzueic naaiv meih gorngv camv deix oc. Nor laengz zingh oc, ga'kaeqv aqv. Nor zorqv yie bun ga'kaeqv yaac fih hnangv nyei oc. Zorqv yie bun taux fin-saeng oc, fin-saeng aac. Zorqv yie bun meih mbuo, ndau wuov, ga'kaeqv caux jienv meih, yie korv-lienh haic ga'kaeqv lorqc. Ih ndorm buatc ninh, ndau wuov, COVID mborqv ninh hnaanx deix nyei. Mv baac henv nyei, ndau wuov mv gunv hnaanx deix mv baac corc zeiz maaih qaqv zoux gong nyei. Korv-lienh haic ga'kaeqv hnangv ih ndorm. Hnangv naaiv zorqv yie oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix muonz oc. Ih muonz doix zuqc orqc, 4 hlaax 17, 2022. Ih hnyangx mbuo ziangh hoc siepv gorx bieqc taux 4 hlaax loh, ga'kaeqv ih zanc aac. Duqv dangh hnangv ziangh hoc tiux siepv gorx. Ndaamv-buonc jiex mingh loh, 17 aqv, ndaamv-buonc jiex mi'aqv. A'hneiv haic oc, aengx buangh doic yiem naaiv. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix muonz oc, mbuo mv duqv buangh oc. Hnangv naaiv nor liuz ga'kaeqv mingh ตุรกี, nqa'haav nzuonx yiem ตุรกี nzuonx yaac dorh jienv COVID nzuonx taux Taiv deic daaih oc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc, buangh hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Hnangv naaiv nor, lengc jeiv nyei mbuo aengx naaiv deix ziangh hoc naaiv deix caamx mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux baengc nzauh caux hnyouv qaqv orqc. Naaiv deix caamx mbuo hoqc hiuv taux naaiv deix baengc nzauh caux hnyouv qaqv. Dauh dauh mienh haih maaih qangx buangh naaiv deix jauv nyei, mv baac orqc mbuo haih maaih jauv cuotv nyei orqc, yiem norm-norm nyei nyungc-nyungc nyei jauv fai orqc. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo aengx duqv buangh doic oc. A'hneiv haic orqc, duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Mienh muoz, mbuo bieqc daaih mv duqv la'kuqv oc. Mbuo nyei gong se juangc jienv bieqc daaih muangx, laengz zingh haic. Yaac fih hnangv nyei aengx maaih yietc norm gong oc, bun mbuo juangc jienv tengx se zatv fux mingh bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic, bun ninh mbuo yietc zungv haih duqv bieqc daaih caux jienv hoqc hiuv naaiv deix jauv. Naaiv deix jauv se mv zeiz kungx sienx Tin-Hungh nyei mienh haih hoqc hiuv hnangv oc. Pou-tong dauh dauh, mouz dauh, mouz dauh mienh haih qiemx zuqc hoqc hiuv naaiv deix jauv orqc. Hnangv naaiv nor. Zeiz nyei laah. Hnyouv nzauh caux hnyouv qaqv za'gengh qiemx haic oc. Hnangv yie zanc naaiv ziangh hoc yie mv baac qiemx haic oc. Mienh muoz bun deix hnyouv qaqv yie. Zatv deix, fungx deix biangh, fungx deix mba'nziu daaih bun oc. Nor mienh muoz, ih muonz mbuo zatv mba'nziu camv-camv deix bun gorx-kaeqv oc. Zatv biangh, biangh fungx biangh daaih bun gorx-kaeqv camv deix bun deix hnyouv qaqv. Hnangv nor ih muonz nyei biangh caux mba'nziu caux hnyouv qaqv, fin-saeng, ih muonz mbuo mv longc mbuo bun gorx-kaeqv nzengc aqv orqc. Bun ninh nzengc aqv. Ninh, mbuo korv-lienh haic ninh. Laah, weic zuqc yie naaiv za'gengh ndoqc nyei. Hiuv nyei lorqc. Maaih dauh daaih buangh mbuo, maaih dauh daaih mangc mbuo, ninh mbuo gamh nziex gorngv mbuo mv fungc aqv. Ninh mbuo daaih naaic ninh mbuo yaac zuqv jienv lui-houx hoz gorngv daaih mbuo baeqc yie jangx sung zorqv ninh wuov buoz la'haaix tong nzengc, zaux tong nzengc. Daaih buangh mbuo la'haaix, daaih zaah mbuo nyei baengc la'haaix. Mbuo naaic buatc tong la'haaix jangx mv maaih haaix nyungc nor, mv baac daaih maaih jienv norm ndau wuov gaeng yiem jienv mbuo sin oc. Zeiz laaix, mbuo hnangv nor zoux nor horpc aqv. Mbuo mv baac mv baac bun mbuo gaeng yiem mbuo sin naaiv mingh aengx naetv duqv dieh dauh, jiex zuqc, jiex zuqc ganh dauh. Se gorngv hnyouv qaqv nor zunc gaeng cuotv nzengc aqv lorqc laah. Gorx-kaeqv hnangv baac hnoi yie benx nyei ziangh hoc yie caux hmuangv doic yiem oc, nor yietc zungv hmuangv doic yiem nzoih, se haiz maiv ndongc haaix ndoqc mv gunv, zuqc yiem jienv yietc norm biauv gu'nyuoz oc, cuotv haaix yaac mv duqv cuotv oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor zoux hnyouv qaqv oc. Tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv zoux hnyouv qaqv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh meih mbuo dauh dauh dongh buangh zuqc naaiv deix caamx benx zuqc COVID oc. Yiem naaiv deix caamx nor tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv benx hnyouv qaqv bun taux meih mbuo, meih mbuo oix zuqc oc wuonx jienv fai dangv jienv bun cuotv haaix, zuqc yiem biauv fai oc yiem dongh hungh jaa mbenc daaih yiem jienv dorngx kouv deix, mv baac tov Tin-Hungh ganh tengx oc, bun mbuo maaih hnyouv qaqv. Mv dungx bun naaiv deix jauv haih zoux bun mbuo gamh nziex haic, bun mbuo benx baeng nzauh caux hnyouv qaqv nzengc. Mv deix 10 hnoi gu'nyuoz mv dungx butv baeng nzauh oc. 10 hnoi nor dangh gaengh nzauh ziangx. Gorngv 10 hlaax nor gengh butv baeng nzauh ziangx hnangv nor naaiv hiuv. 10 hlaax nor baeng nzauh lorz yie ziangx loh. Weic zuqc mbuo buatc mienh zien-zien yie yiem mv norm dorngx nor se ninh mbuo yie bun yiem zuqc mv ndaangc maengc nor se ndau wuov koi ndau norm gingx, gingx mv baac mv bun nziaaux, za'gengh hieh norm gingx hnangv se buatc deix mienh yangh jauv ndau ga'ndiev lorqc, mv baac caux ninh mbuo gorngv waac mv duqv, heuc ninh mbuo mv haiz. Maiv mienh caux mbuo gorngv waac naaic, kungx gorngv ndau wuov yiem ndau wuov điện thoại fai yiem wuov phone hnangv, mv baac mv buatc hmien naaic, haiz mv buatc yietc dauh mienh, yietc dauh mienh souv naaic, mv baac ganh haiz ganh nyungc haic nyei aqv. Mbuo duqv mienh yiem wuov, gengh duqv ninh zien mueiz orqc. Naaiv yie maaih norm ndau wuov điện thoại naaiv, mienh sieqv dorn daaih tengx yie ndorm muonz ndorm muonz, ziangh hnoi daaih nor gorngv lorqc, mv baac mv daaih taux fatv, mv daaih taux huo mv haiz nyei, nanv zuqc nyei naaic haiz ganh nyungc haic aqv. Mbuo mienh naaic za'gengh yietv buatc benx yietc dauh souv jienv ndau liuz nor nanv duqv zuqc nyei nor, ganh nyungc qiex oc, ganh nyungc qiex aqv. Hnangv naaiv nor mbuo tov Tin-Hungh ganh zeix hnangv nor, mbuo butv nyei fai buangh zuqc naaiv deix caamx ziangh hoc tov Tin-Hungh orn hnyouv bun mbuo maaih hnyouv qaqv oc. Hnangv nor norm ziangh hoc bun qangx fin-saeng oc gorngv deix wuic buangh nyei waac caux maaih deix haaix nyungc jiu tong deix bun mbuo hiuv oc. Yiem i norm leiz-baaix jiex daaih dongh duqv buangh oc. Zeiz nyei, ndau wuov da'yietv nyungc nor, laengz zingh Tin-Hungh bun meih mbuo i dauh gorx-kaeqv yaac duqv mingh ganh norm guoqv. Meih yaac daaih jienv hmuangv doic mingh ganh norm guoqv, mingh Singapore nzengc daaih. Meih mbuo se mv butv mv baac ndau wuov gorx-kaeqv muangx daaih COVID hnamv ninh ba'laqc camv haic. Mv gunv ninh mv oix mv baac COVID ndau wuov nyei nyau jienv ninh, lorz buatc ninh daaih, ndau wuov nyei nyau jienv gorx-kaeqv mv bungx guangc, zunc gan jienv ninh nzuonx Taiv deic. Baac se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh beu jienv mbuo nyei maengc, nanv jienv mbuo nyei maengc. Mv gunv COVID oix zoux hoic mbuo mv baac Tin-Hungh maiv nqoi nzuih, ninh yaac maiv haih zoux haaix nyungc gauh camv jiex ndaangc. Dongh norm qangx nor mbuo gengh qiemx zuqc ndau wuov hnyouv qaqv camv jiex. Nzunc baav hnyouv qaqv naaic corc zeiz zoux gong gauh henv jiex ndie. Mbuo mv maaih ndie mv baac mbuo duqv hnyouv qaqv nor mbuo corc zeiz haih borngz duqv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei ziangh maengc, yiem mbuo nyei buonv-sin gauh camv. Liuz yaac jangx taux mienh muoz gau orqc, jiex daaih yietc norm leiz-baaix duqv buangh mienh muoz liuz haiz jangx taux camv nyei. Hnamv daaih mienh muoz mv baac jangx taux yie mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx jiu tong doic, caux doic jiu tong nyei mienh. Hnangv nor mbuo yiem haaix mbuo yaac qiemx zuqc jiu tong caux doic, mbuo qiemx zuqc maaih hmuangv doic. Se a'hneiv duqv buangh mienh muoz ih muonz oc, mbuo aengx juangc jienv borqv jienv mingh. Dangh ndaangc mbuo jiez gorn nor mbuo haiz jangx taux wuov dongh butv zuqc COVID baengc nyei mienh mbuo oix leih jeiv nyei daux gaux weic ninh mbuo. Hnangv naaiv zingh oc, fin-saeng oc, hnangv naaiv nor mbuo longc diqv dien ziangh hoc kaeqv, longc diqv dien ziangh hoc zipv dangh mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz oc, yietc zungv duqv nzuonx daaih aengx buangh doic yiem naaiv mienh dienx taaih, yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc. Yiem naaiv laengz zingh oc, Loz Cing Gorx oc, Loz Cing Jiu Caan oc, dangh Deix Mingh oc, Jai Jamv Saeqv Dem oc, Hmz Lai gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc, naaiv dauh วราพร แดนเทิดชัย oc, aengx caux jienv naaiv maaih ziex dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih, San Sen, San Sen oc, duqv bieqc naaiv daaih. Lutc Zouv Gorx oc, Lutc Zouv Gorx Saeqv Paanh yaac duqv bieqc naaiv daaih, laengz zingh oc. Gorngv kaav buatc deix dauh fai? Yie buatc dauh ทิวาพร จงประเสริฐกร oc, haiz zipv. Yaac caux dauh Bienh Zanc Uv oc, Bienh Zanc Uv yiem wuov, yiem wuov Janx-Zei deic-bung oc. Yaac caux dauh Banh Ndu Nguyen, mbe yiem Janx-Zei deic-bung oc. Aengx caux dauh Bungx Fin, Fin aac, dauh haiz zipv lorqc. Aengx caux dauh Nqenx oc, Nqenx nyei, Nqenx ninh yiem wuov Janx-Zei deic-bung, yiem ndiev bung, baqv bung oc. Nqenx bun duqv hnyouv qaqv daaih, laengz zingh oc, laengz zingh. Aengx caux dauh Liemh Kim oc, Zuv Lui Siqv wuov, dauh Liemh Kim. Maaih naaiv Yesu mienh, maaih camv dauh nyei, maaih ndau wuov Yunh Hiaang fin-saeng oc, fin-saeng aac, haiz zipv oc, bieqc daaih. Butv COVID nyei fai gaengh butv saah? Butv, Yunh Hiaang fin-saeng. Butv longx taux lorqc laah, butv ninh lungh butv lorqc. Butv longx nyei loh, aac, ninh butv longx mi'aqv. Yunh Hiaang fin-saeng butv longx nyei. Caux dauh Muangx Saeqv Jaux oc, caux dauh wuov Meix Saam ninh beiv Janx-Laauv lorqc, ninh heuc Saeqv Jaux naaiv. Meix Taamx ninh beiv, Meix Taamx ninh beiv, Meix Faam ninh beiv, norm beiv oc, haiz zipv aeqv laah. Naaiv aengx maaih dauh, naaiv นิยาพร nor, dongh mbuo gorngv ninh nyei นามสกุล gu'nguaaz ธนาพร oc, ninh tiux fai guaix mienh doqc mv gaengh hingh. Liuz caux jienv naaiv oc, naaiv dauh ninh oc, Hungh Wienh Tiex, ninh gorngv a'hneiv nyei aengx duqv buangh mbuo dauh fin-saeng oc. Yie mbuo yaac a'hneiv oc, duqv buangh meih oc. Yiem naaiv dienx taaih oc, tov Ziouv tipv qaqv caux cong-mengh bun fin-saeng mbuo oc. Oc, laengz zingh naaiv dauh Hungh Wienh Tiex. Aengx caux Nadin, Nadin Saeqv Deix yiem ฝรั่งเศส oc, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh mbuo aengx duqv daaih buangh doic. Tov Ziouv ceix fuqv ceix qaqv bun fin-saeng mbuo oc. Naaiv dauh Nadin, Jiou Saeqv Fongv oc, aengx caux jienv Nicole Pan, aengx caux jienv naaiv dauh จุฑารัตน์ oc, โชติชัย ชิมา oc, doqc mv nangh zuqc mv bei nor tov zuiz oc. Laengz zingh oc, duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv mienh daaih dienx taaih oc. Caux dauh gorx lorqc, ninh heuc daaih mv duqv zipv. Ninh mbuo phone oc, yie kouv deix nor mv zipv, tov zuiz. Dongh dauh naaiv Duonh Dinx Baanx, Duonh Dinx Paanh. Zipv jienv ninh maaih ninh nyei mienh mbuox nyei, yie jangx duqv ninh mbuox naaiv, ninh nzaangc nor fiev jienv, heuc dauh Duonh Dinx Paanh nor beiv oc, haiz zipv oc. Ninh caux dauh Lungh Lungh ดอกไม้ คำคม haiz zipv, daaih dauh muoc, Banh Gueix, dauh Hoz Lux haiz zipv oc. Wuov ga'kengx dauh Lungh oc, Lungh ดอกไม้ กับคำคม ninh se yiem พะเลหลัง oc, hnangv naaiv nor. พะเลหลัง ih zanc nor mienh sienx nyei gengh zoqc haic hnangv nor. Tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv dorh Lungh mbuo oc. Mv gunv maaih mv mbu'ziex dauh yiem naaic mv baac bun nanv wuonv sienx fim oc, doqc longc mbuo sienx fim nyei naaic พะเลหลัง oc. Liuz naaiv dorn zanc nquenc, benx fin-saeng zeiz fai laaix? Dorn zanc benx fin-saeng, benx fin-saeng oc. Yie jangx duqv fin-saeng, benx yie liemh zeih jangx duqv nor, tov zuiz oc, haiz zipv. Caux jienv naaiv dauh, ok, naaiv Sai oc, Sai yaac duqv bieqc naaiv daaih, wuov Zanc Fin fin-saeng nyei sieqv oc. Dauh Sengx Saeqv Fongh oc, Sengx muangx mbuox daaih oc, ลาเต้กาแฟ yaac duqv bieqc naaiv daaih. Wuov ninh gorngv, tov daux gaux weic deix oc, bun yie za'gengh oix oc daaih aengx gan longx Tin-Hungh bun hmuangv doic, bun qangx dorn oc daaih haih duqv hiuv duqv taux Tin-Hungh oc. Caux jienv naaiv Manv Seng oc, Manv Seng Saeqv Paanh ninh gorngv, สวัสดีค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ nor oc. Liuz aengx caux jienv naaiv dauh ninh gorngv, a'hneiv haic aengx duqv buangh yietc zungv oc. Aengx caux jienv Yauh En Saeqv Paanh, Ornida oc, Ornida Jaux, wuov ninh gunv jangx taux mbuo yietc zungv nyei oc. Dorh en mbuo jangx taux wuov สันติภาพ nyei jiu-baang doic nyei oc. Laengz zingh lo wuov dauh Lungh Ndorqc Maiv Kamv Gomv oc. Ninh gorngv, ขอพระเจ้ารักษาให้ Gorx-Kaeqv หายไวๆ นะคะ Laengz zingh oc. Aengx caux dauh wuov Dangc Daa Daa oc, yietc dauh youz, Meiv Guoqv, yiem Meiv Guoqv yiem Janx-Zei Deic-Bung, zanc-zanc bieqc daaih. Haiz zipv meih oc, haiz zipv meih. Aengx caux dauh Huangx Nquenc Namh Bei oc, meih mbuo mv nangc zien, tov zuiz oc, tov zuiz. Wuonh En liuz, Wuonh En liuz, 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 ninh bei lorqc, liuz, liuz Wuonh En, ninh bei Wuonh En liuz, ninh bei. Haiz zipv oc, haiz zipv. Ga'kaeqv naaiv aengx oc, ชมพูนุช ninh gorngv มารายงานตัวแล้วค่ะ nor. Liuz caux jienv naaiv dauh Jiem Li oc, ninh gorngv laengz zingh oc, laengz zingh saeng mbuo dauh dauh oc, tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv ceix cong-mengh bun caux jienv oc dauh dauh duqv fiev daaih bun ga'kaeqv siepv-siepv nyei longx oc nor oc. Covid maaih dauh Suda Saeqv Deix oc, laengz zingh oc, duqv bieqc daaih. Am Porn oc, Sin Fungx oc, duqv bieqc naaiv daaih dauh dauh oc, Sin Dangh oc, dauh Sin Dangh ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv buangh oc, naaiv nor aengx duqv yietc zungv dauh dauh duqv bieqc naaiv daaih oc, naaiv nor. Caux dauh Hanna, Anna Jaux, Anna Jaux yiem naaiv. Caux dauh Bungx Fin Fin ninh oc, ninh fiev daaih oc. Tov Ziouv tengx ga'kaeqv longx siepv nor, laengz zingh oc. Aengx caux dauh Huangx Giang Namh Bei, aengx caux dauh Yangh Muiz Liouh, Yangh Muiz Liouh oc. Yangh Muiz Liouh, laengz zingh. Hnangv nor, ga'kaeqv hnangv mbuo oc, norm ziangh hoc mbuo longc ziangh hoc ndongc naaiv buangh deix mienh muoz ndaangc liuz aqv, dangh mbuo oc, longc deix ziangh hoc daux gaux. Hnangv nor lengc jeiv nyei naaiv deix camv nor daux gaux weic Covid yiem Taiv deic yaac za'gengh faanv daaih camv nyei, mienh benx yaac camv nyei, Janx-Zei Guoqv oc, hnangv naaiv nor ga'kaeqv caux jienv yaac aengx maaih yietc dauh oc, Liuz Nyuonh oc, ninh mbuo fih hnangv nyei hmuangv doic oc, mingh ndiev La'yorng njaaux yaac zipv zuqc Covid daaih. Lengc jeiv nyei tov daux gaux weic ninh duqv yietc dauh siang-gu'nguaaz fun daaih oc, se cuotv seix daaih mv gaengh nangc lauh, mv gaengh taux 10 hnoi nor, ih zanc oix tov daux gaux weic deix oc, bun ninh gu'nguaaz fun haih dongh buangh zuqc weic zuqc gu'nguaaz fun faix haic oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh korv-lienh. Hnangv naaiv nor dangh mbuo jangx taux naaiv deix ziangh hoc nor mbuo yaac daux gaux weic oc, daux gaux weic ga'kaeqv fih hnangv nyei oc, ziex dauh dongh ninh mbuo butv Covid nyei hnangv naaiv nor, juix norm ziangh hoc bun fin-saeng tov daux gaux weic oc, daux gaux weic naaiv deix butv Covid nyei mienh. Duqv nyei oc. Nor mbuo yietc zungv gapv hnyouv, mbuo yietc zungv gapv qaqv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, dorh ziec haaix Zaangc Diex tengx yie mbuo dongh jiez sin daaih nyei mienh, ih ndorm maaih deix jiez sin nziouv yiem Meiv Guoqv, yiem ganh norm guoqv, maaih deix yiem mba'hnoi cuotv nyei deic-bung se hmuangx aqv. Ziangh hnoi zoux gong hmuangx, hitv ninh mbuo duqv dingh njiec. Mv gunv yie mbuo nyei ziangh hoc maiv doix, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo maiv goiv yienc. Ziouv Tin-Hungh mangc yie mbuo, buatc yie mbuo, hiuv yie mbuo, beu goux yie mbuo nyei jauv yaac maiv tiuv maiv goiv yienc yietc nyungc. Zaangc Diex, jiex daaih norm leiz-baaix yie mbuo mv duqv buangh doic, mv baac ih hnoi ih muonz yie mbuo aengx duqv gapv doic yiem naaiv se weic Ziouv Tin-Hungh ganh bun naaiv nyungc kuv qangx yie mbuo. Zaangc yie mbuo jiez gorn, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, lengc jeiv nyei yiem taux Taiv deic caux jienv Janx-Zei Guoqv, dongh biaux maiv hingh, sinv maiv hingh zuqc COVID, zipv zuqc COVID daaih nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv ganh hiuv duqv yie mbuo nyei buonv-sin ndongc haaix henv, ndongc haaix mau, ndongc haaix kouv, dongh yie mbuo zipv zuqc hieh gaeng hieh baengc bieqc yie mbuo nyei buonv-sin nyei ziangh hoc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun mouz laanh mienh, mv gunv m'jangc sieqv gox lunx ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mouz laanh mienh, da'yietv, maaih maengc ziangh jienv mv bun COVID zorqv haaix dauh nyei maengc. Da'nyeic, bun dongh zipv zuqc daaih nyei, bun ninh mbuo dauh dauh mienh haih duqv longx henv. Yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei yietc dauh zoux gong doic, Ziouv Tin-Hungh nyei bou, ziepc zuoqv haic nyei bou, korv-kaeqv ninh mingh Turkey, zipv zuqc naaiv hieh gaeng hieh baengc bieqc ninh nyei buonv-sin. Mv baac yie mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh tengx jienv ninh, yietc hnoi aengx gauh henv deix, yietc hnoi aengx gauh henv deix. Yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh oix bun mv deix gaeng daic nzengc yiem ninh nyei sin, bun ninh nyei sin haih mbenc duqv protein siepv nyei daaih borngz mv deix hieh gaeng hieh baengc, liuz bun korv-kaeqv ei jienv ziangh hoc haih duqv longx henv daaih yaac haih duqv cuotv mv norm dorngx, haih duqv nzuonx biauv mingh buangh kaeqv nyaam caux jienv hmuangv doic aengx liuc leiz jienv borqv jienv Ziouv nyei gong mingh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tipv qaqv korv-kaeqv oc, dongh Ziouv haih longc ninh zoux nyei gong yiem norm-norm dorngx wuov, bun ninh haih duqv qaqv gaux, bun maaih ndau wuov cong-mengh gaux yiem kang-kang gong. Jiex daaih yie mbuo jangx taux Liuz Nyuonh Dorc mbuo yietc dauh yaac hnamv Tin-Hungh haic. Ninh mbuo hmuangv doic caux jienv guaav fun maaih nduoh ziepc dauh nyei mienh zipv zuqc COVID baengc daaih. Yie mbuo nzauh heix nyei weic zuqc maaih deix gu'nguaaz faix haic yaac lunx haic. Ninh mbuo nyei buonv-sin corc mv gaengh henv, buonv-sin corc mau nyei. Mv gunv hnangv haaix, Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei ziangh maengc, yie mbuo nyei qaqv, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei lingh wuonh se yietc zungv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei buoz. Bangc meih benx yie mbuo ndie-sai. Yie mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi maiv maaih ndie ei, maiv maaih ndie jaiv, maiv maaih ndie zorc COVID nyei baengc, kungx haih tengx yie mbuo nyei buonv-sin manc-manc manc-manc henv faaux hnangv. Ziouv Tin-Hungh ganh benx yie mbuo nyei maanc muotc nyei ndie-sai. Ziouv aac, bangc Ziouv kaux Ziouv oc. Yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Janx-Laauv deic, Taiv deic maaih ziex dauh yie mbuo jangx mv taux ninh mbuo nyei mbuox, gorngv mv zuqc ninh mbuo nyei mbuox. Mv baac Ziouv yaac hiuv, Ziouv yaac buatc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh nyei m'zing mangc njiec Ziouv nyei buoz hluo taux, tengx dauh dauh butv baengc nyei mienh haih duqv longx henv daaih oc. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih benx yie mbuo ndaauh kaux dorngx, yie mbuo maaih lamh bangc, lamh kaux nyei dorngx se dongh Ziouv Tin-Hungh, lamh bangc lamh kaux nyei Ziouv se dongh meih aqv. Laengz zingh Zaangc Diex oc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo i buo dauh ih ndorm haih duqv Tin-Hungh longc yie mbuo nyei maengc, longc yie mbuo nyei qiex, longc yie mbuo gorngv nyei waac haih tengx muangx nyei mienh haih duqv zipv hnyouv qaqv, haih duqv zipv orn hnyouv, yaac duqv zipv hoqc hiuv nyei jauv yiem Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo zoux nyei gong oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aqv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Gorngv hnangv nor meih bun yie share dangh wuov. Yie nyei. Ok. Ok, mienh muoz, ndau wuov, jiex daaih yietc norm leiz-baaix mv duqv buangh mbuo gengh haiz jangx camv nyei. Sienx gorngv mienh muoz doic yaac maaih naaiv nyungc nyei hnyouv jangx bun taux yie mbuo. Yie mbuo gengh laanh qiemx zuqc laanh camv haic. Mbuo baamh mienh, mbuo qiemx zuqc da'yietv, mbuo qiemx zuqc hmuangv doic. Da'nyeic daaih mbuo qiemx zuqc doic, a'nziaauc doic. Hnangv naaic mienh muoz doic yaac benx a'nziaauc doic, yaac benx mbuo juangc ndau wuov lingh wuonh nyei mienh. Nor mbuo yietv lauh deix mv duqv buangh doic nor haiz jangx taux. Se ih ndorm yiem Meiv Guoqv deic-bung fai ih muonz yiem meih mbuo Janx-Zei Guoqv deic-bung se benx 4 hlaax ndaamv aqv. Mv lauh ndau wuov 4 hlaax nzengc aqv, mbuo aengx duqv bieqc 5 hlaax. Yie dorh mbuo daaih aengx borqv mangc jienv dongh wuov maaih i nyungc fiem-fingx fai i diuc fiem-fingx nyei mienh butv cuotv nyei baengc-nzauh. I diuc fai i nyungc eix leiz nyei baengc-nzauh naaiv gengh gauh aqc duqv zorc weic zuqc se gorngv benx yietc nyungc, maaih yietc nyungc eix leiz fiem-fingx hnangv mbuo benx daaih nyei baengc-nzauh nor, mbuo zungv zuqc longc ziangh hoc nyei cingx daaih haih zorc duqv. tengx duqv wuov laanh mienh. Se gorngv ninh maaih i diuc eix leiz i nyungc fiem-fingx nyei nor, gauh aqc camv, weic zuqc wuov dauh mienh ninh yaac maiv hungh hec bun ninh zieqv duqv ninh ganh dongh haaix dauh. Se gorngv dongh butv cuotv baeng nzauh fai maaih jienv i diuc eix leiz nyei baeng nzauh nyei mienh naaiv, heng nyei dorngx zungv daaih aqc nyei bun ninh, yaac aqc nyei bun ninh hmuangv doic. Se gorngv yietv benx zuqc hniev, lauh ndaauv, jangx jienv oc mienh muoz doic. Ndau wuov nyungc-nyungc ninh benx cuotv seix yiem heng nyei liuz, mbuo mv duqv zorc longx, mv duqv tengx ninh liuc leiz sung nor, ninh bieqc taux mbu'ndongx hoc, yiem mbu'ndongx hoc ninh cingx daaih bieqc taux hniev. Hnangv naaic ih ndorm yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei ziangh hoc mbuo bung benx lungh muonz zanc, dorh mbuo daaih mangc taux dongh wuov bipolar disorder, dongh maaih i diuc eix leiz fai fiem-fingx nyei baeng nzauh se bieqc taux dongh hniev wuov kang. Mbuo aengx maaih i buo nzunc nyei dorngx daaih hoqc duqv taux baeng nzauh nyei jauv-louc. Ziangx liuz nor mbuo ndau wuov aengx mangc bieqc hniev. Ih zanc naaiv gorngv taux hniev mv baac mv zeiz dongh pou-tong nyei baeng nzauh nyei hniev. Naaiv benx dongh wuov maaih i diuc eix leiz fai i diuc fiem-fingx nyei baeng nzauh nyei hniev. Naaiv nyungc nyei hniev nyei baeng nzauh se benx cuotv daaih zoux bun laanh baav mienh fai zoux bun wuov laanh mienh nyei ziangh maengc. Yiem ninh ndorm muonz, ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ziangh maengc caux ninh nyei hmuangv doic, la'nyauv zuqc ninh nyei hmuangv doic camv nyei, la'nyauv ninh nyei gong-bou. Se gorngv ninh benx yietc dauh zoux gong nyei mienh, maaih lorz nyanc lorz hopv nyei mienh, maaih mienh butv hniev daaih nor zungv maiv haih zoux. Ndau wuov gong-ziouv yaac mv longc, gong-ziouv yaac mv zipv. Naaiv yiemc mienh aqv, weic zuqc ninh zoux gong naaic zoux daaih mv dunh yunh, zoux daaih maiv zuqc, zoux daaih la'nyauv ganh dauh, zoux daaih mun ganh dauh, haih hoic zuqc ganh dauh naaic, gong-ziouv yaac mv longc mbuo ndau wuov zoux gong. Liuz aeqv, mv baac mbuo ganh nyei ziangh maengc, mv gunv mienh mv longc mbuo zoux gong, mv baac mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo yaac maaih ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc liuc leiz, weic zuqc mbuo nyei mv sung nzuih, qiemx zuqc nyanc qiemx zuqc hopv, liuz mbuo oix zuqc liuc leiz camv nyungc gong-bou. Se gorngv ninh mingh doqc sou nor, ninh yaac la'nyauv aqv. Doqc sou nyei jauv yaac doqc mv mingh, weic zuqc ninh nqorngv-famv, ninh fun-bienh nyei jauv, ninh guai qauv nyei jauv yaac maiv doix-diuc, maiv hnangv loz wuov. Ninh jiu tong caux mienh camv yaac gengh pioux camv haic. Mbuo hnangv nor haih hiuv duqv gorngv yietc laanh mienh ninh maaih i diuc eix leiz nyei baeng nzauh benx zuqc hniev wuov kang. Yietc dauh mbuo mangc ndau wuov nyei pou-tong maaih camv nyei mv baac ndau wuov ninh mbuo zaah baeng nzauh nyei ndie-sai, zaah baeng nzauh nyei ndie-sai, ninh mbuo gauh camv ninh mbuo dingc daaih gorngv, wuov laanh mienh oix zuqc maaih biaa nyungc naaiv deix 14 nyungc nyei jauv-louc. Dorh mbuo mangc yietc zungv 14 nyungc mv baac se gorngv ninh maaih yietc nyungc i nyungc hnangv nor corc se mv gaengh hniev taux bouc gorngv bun ndie-sai haih dingc gorngv ninh benx cuotv hniev nyei baeng nzauh. Hnangv naaic ninh oix zuqc maaih biaa nyungc fai gauh camv nyei jauv-louc, biaa nyungc fai gauh camv nyei eix leiz cingx daaih haih funx haih mborqv jaax-zinh bieqc gorngv ninh nyei baeng nzauh naaiv bieqc zuqc hniev wuov kang mi'aqv. Mv zeiz mbu'ndongx hoc, mv zeiz aiv wuov. Dangh mbuo mangc taux mv deix 14 nyungc bun mbuo, mv zeiz gorngv mbuo nyei hmuangv doic haaix dauh ninh benx cuotv daaih liuz aeqv, mbuo liemh zeih za'naaic zorqv ninh mborqv benx ndau wuov hniev nyei baeng nzauh naaic, mbuo mv haih mborqv funx naaic. Mv baac yietc nyungc baav za'eix tengx mbuo haih ndorqc fai tengx mbuo haih hlaau, tengx mbuo haih funx se dorh daaih beiv mangc taux mv deix jauv-louc. Da'yietv, wuov laanh mienh mangc ninh nyei hmien naaic nzauh. Buatc mienh nzauh mienh naaic ninh nyei hmien hmuangx. Ninh nyei hmien hmuangx liuz aeqv, ninh nyei m'zing, gorngv mbuo mangc ninh nyei m'zing, ninh nyei m'zing yaac maiv nangc nangh hnangv wuov mbuo pou-tong nyei mienh. Pou-tong nyei mienh naaic m'zing nangh nyei, mbuo mangc haaix nyungc mangc siepv nyei, mbuo hlioux mingh mv bung, njang mingh mv bung naaic mbuo mangc siepv nyei. Mv baac butv taux hniev nyei baeng nzauh nyei mienh naaic ninh mbuo nyei m'zing mangc haaix nyungc nor ninh mbuo mangc zuqc lauh nyei, mangc dingc nyei, mangc lauh nyei, aqc duqv deix tiuv ninh mbuo mangc nyei jauv yiem yietc norm dorngx bieqc yietc norm dorngx. Ninh mbuo zuqc ndau wuov nyei maiv haih hnangv mbuo nor tiuv mangc siepv. Liuz nor ninh mbuo hnyouv kungx, hnyouv kungx, mv gunv duqv zipv hmuangv doic nyei hnamv, hmuangv doic korv-lienh ninh mbuo nyei, ninh mbuo oix jueiv korv-lienh ninh mbuo, duqv domh mienh diex maac hnamv ninh mbuo, duqv camv nyungc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv maaih nzoih nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv corc kungx. Ninh mbuo hnyouv daaih haiz huaang huaang wuov. Liuz aeqv, ninh mbuo haiz maiv lamh hnamv dorngx. Ninh mbuo ndau wuov nyiemv fai wuom-mueic liangv. Mienh mv hemx ninh mbuo hniev, maaih diqv dien jauv-louc benx cuotv daaih hnangv, ninh mbuo yaac nyienz jienv wuom-mueic, nyiemv cuotv wuom-mueic liangv nyei. Beiv hnangv ndau wuov nyei haiz fienx taux gorngv, o, mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv haaix dauh ninh butv baengc, mbuo kungx haaix dauh butv baengc hnangv, mbuo yaac zuqc nyiemv wuov norm ziangh hoc hnangv ndau wuov mbuo haiz taux, o, mienh ndau wuov haaix biauv mienh ndau butv zuqc COVID baengc fai ninh mbuo buangh zuqc sic fai buangh zuqc haaix nyungc nor, ninh mv ndongc wuov nyei seix, mv ndongc wuov nyei hniev, mv baac mbuo ganh naaic haiz hnyouv mun aqv. Liemh zeih haiz hnyouv mun, wuom-mueic ziouc liouc cuotv aqv. Naaiv fungc zoux mv bei ninh mbuo butv baengc mi'aqv. Naaiv fungc zoux mv bei ninh mbuo buangh zuqc sic mi'aqv nor, mbuo ganh dongh butv jienv ndau wuov baengc nyei mienh naaic, mbuo ganh zipv duqv hniev. Mbuo ganh mborqv hniev-soux, dingc hniev-soux hniev haic bun mbuo. Mv gunv sic gen benx cuotv daaih nyei jauv-louc ninh mv ndongc wuov hniev, mv baac mbuo zipv zuqc nyei mienh naaic hniev haic. Bun taux fu'jueiv nor, se gorngv bun taux fu'jueiv nor, ninh mbuo haih benx ga'qiex beqv. Liuz aqv, ninh mbuo haih zoux la'nyauv domh mienh. Ninh mbuo ganh lorz naaiv nyauv, lorz wuov nyauv, lorz naaiv zoux cunv nyei eix leiz bun domh mienh, ganh zoux orv-jaau domh mienh, zoux bun domh mienh daaih naaic mv haih zoux haaix nyungc aqv. Kungx ndau wuov nyei bun ziangh hoc bun qangx ninh mbuo hnangv, bun ndongc haaix yaac mv gaux, bun ziangh hoc ndongc haaix yaac mv gaux ninh mbuo nyungc. Naaiv benx yietc nyungc oc. Naaiv mbuo mv zeiz gorngv ndau wuov nyei kungx maaih mbuo naaiv hnangv ziouc benx hniev nyei baeng nzauh naaic, mbuo mv haih ndau wuov dingc hnangv nor duqv. Oix zuqc maaih ndongc haaix zoqc yaac biaa nyungc guaaic maengx. Da'nyeic nyungc, ninh haiz ganh benx dingx laaih nyei mienh. Haiz hnyouv ganh benx dingx laaih nyei mienh naaiv gengh kouv haic, gengh kouv gau. Yiem haaix mbuo yaac haiz hnangv mbuo benx ga'naaiv lorngh dorngc nor. Yiem haaix mbuo yaac haiz mbuo ganh benx ga'naaiv dingx laaih. Ndau wuov nyei, yiem jienv biauv mv baac haiz hnangv jaax mbuo ndau wuov nyei benx dingx laaih nyei mienh. Mingh caux mienh zoux leiz-baaix, yiem jienv leiz-baaix dorngh gu'nyuoz mbuo yaac haiz hnangv jaax mbuo benx ndau wuov dingx laaih nyei mienh, mv hiuv jauv, mv hiuv bouc nyei mienh. Ninh mbuo maaih deix nor, ninh mbuo ndau wuov mingh haaix mingh, ninh mbuo mingh liuz aqv, ninh mbuo jangx mv duqv ninh mbuo ba'hungx dauh nzuonx oc. Ninh mbuo haih mingh, haih mingh cuotv jauv mingh, cuotv jauv mingh la'guaih gan jienv daaih jauv mingh fai gan laangh horngc mingh. Liuz maaih deix ninh mbuo hnamv camv nyei jauv, zoux bun ninh mbuo za'naaic lorz mv buatc ninh mbuo nyei jauv-dauh fai jauv-bouc ndau wuov nyei nzuonx fai mingh dongh wuov ninh mbuo oix mingh nyei dorngx. Maaih deix haiz maiv maaih ndau wuov nyei mouz deic yiem seix zaangc. Yiem seix zaangc gu'nyuoz naaic ninh mbuo haiz maiv maaih mouz deic yietc deix, haiz maiv maaih bauv maaiz yietc deix, oc, maiv maaih mbaeqc, zoux haaix nyungc yaac mv hiuv, haiz ndau wuov nyei maiv maaih haaix nyungc maaih mueiz bun mbuo, haiz maiv maaih haaix nyungc jienv nyei dorngx bun mbuo. Ninh mbuo haiz hnyouv maiv henh daaih haiz maiv oix zoux haaix nyungc. Buatc maaih gong ndongc haaix jienv mv baac ninh mbuo ganh haiz ndau wuov mv jienv bun ninh mbuo, haiz nyungc-nyungc yaac maiv maaih jaax-zinh nzengc aqv. Mv gunv ndau wuov henh gau naaic maaih ziex nyungc maaih jaax-zinh, mbuo nyei gong haiz jienv gau bun mbuo, mbuo nyei hmuangv doic jienv gau bun mbuo, mbuo nyei jai-dungz saeng-kuv liangx-ndeic jienv gau bun mbuo. Mv baac ninh yietv butv zuqc ndau wuov hniev nyei baeng nzauh nor zoux bun ninh mbuo haiz haaix nyungc yaac mv maaih jaax, mv maaih jaax-zinh bun ninh mbuo. Oix zoux yaac zoux, mv zoux yaac maiv zuqc zoux, weic zuqc yiem ninh mbuo funx gorngv maiv maaih jaax-zinh aqv. Se gorngv ninh mbuo mborqv haaix nyungc, funx haaix nyungc mv maaih jaax-zinh aqv, ninh mbuo yaac mv oix zoux, ninh mbuo yaac mv maaih noic, ninh mbuo yaac mv maaih ngaih touh, ndau wuov diev mv duqv. Ninh mbuo haiz ndau wuov maiv maaih mueix, ziangh maengc maiv maaih mueix, mbuo zoux nyei jauv zoux nyei gong naaic mv maaih mueix. Se gorngv mbuo haiz mv maaih mueix, maiv jaax-zinh, ninh mbuo gengh mv oix zoux oc. Hnangv wuov mbuo mingh nziaauc, mingh mangc ninh mbuo sai liangx, ninh mbuo ndau wuov ndouh saaix nyei jauv, ninh mbuo nyienz กีฬา, ninh mbuo sorngx qaqv, ninh mbuo cuotv qaqv nyei naaiv. Se gorngv ganh dauh haiz maaih mueix gau, zueiz jienv wuov mbiouh mbiouh nyei mbaix buoz, ndau wuov biu faaux biu njiec, tiux mingh tiux daaih maaih mueix gau. Mv baac mbuo zueiz jienv naaic haiz maiv maaih mueix, haiz paetv zaamv nyei, mv maaih yietc deix ndau wuov haaix nyungc guen taux mbuo, ninh mbuo nyei hnyouv ninh haiz hnangv naaic. Ninh mbuo haiz maiv maaih jienv dorngx aqv. Ndau wuov nyei, naaiv la'guaih zoux a'nziaauc hnangv, maiv maaih haaix nyungc jienv bun mbuo, maiv maaih haaix nyungc zic duqv ninh mbuo a'hneiv fai zoux bun ninh mbuo a'hneiv. Hnangv mbuo mangc gengh camv haic orqc, maaih camv nyungc haic. Naaiv zungv gorngv taux da'nyeic i nyungc nyei jauv-louc hnangv. Da'faam nyungc jauv-louc, tov zuiz maaih qangx yie mingh beqv deix, weic zuqc corc maaih, yie mangc corc maaih camv nyei mbuo haih juangc jienv taan. Ndau wuov taan ziangx ndau wuov nyei mv zaang, da'yietv zaang liuz mbuo cingx daaih haih duqv bieqc da'nyeic zaang gorngv taux pou-tong hniev nyei baeng nzauh. Ih zanc naaiv se kungx gorngv taux ndau wuov maaih i diuc eix leiz nyei baeng nzauh hnangv. Se gorngv yie mingh donx nor, za'heix mbuo mingh mv duqv camv liuz aeqv, ndau wuov gorngv mv duqv jangv aeqv, ziangh hoc nzengc. Naaiv yie maaih dorngx naaiv yie mingh siepv deix. Maaih dauh baav mienh zoux bun ninh mbuo liemh zeih ndortv hniev-soux. Ninh mbuo nyei hniev-soux ndortv njiec, heng njiec, weic zuqc ninh mbuo zanv maiv nyanc ga'naaiv. Ninh mbuo ndau wuov nyei nyanc haaix nyungc yaac haiz mv maaih mueiz. Maaih dauh baav mienh nor zoux bun ninh mbuo nyei nzuih zaamv. Mienh gorngv nzuih zaamv naaic mbuo ganh mv duqv seix jiex nor mbuo liemh mv hiuv. Naaiv hnaangx ndongc haaix kuv mv baac mbuo dapv bieqc nzuih mingh naaic, mbietc, da'faanh mbuo nyei mbietc ninh maiv zoux gong fai mbuo nyei mbietc zaamv mingh nor, mbietc maiv tengx mbuo seix mueiz. Mbietc maiv tengx mbuo seix mueiz naaic nzaaih, gaam, zaamv, sui, sopv mv deix naaiv, se gorngv mbietc mv tengx mbuo, ndau wuov nyei zaah mv tengx mbuo, ndau wuov nyei seix mv deix mueiz nor, mbuo dapv ga'naaiv bieqc nzuih naaic baeqc baeqc dapv hnangv. Bieqc mingh naaic mbuo ganh haiz ndau wuov mv kuv mi'aqv, mv maaih haaix nyungc mueiz bun mbuo nyei buonv-sin mi'aqv. Hnangv naaic, nzuih zaamv nyei mienh se zaamv yiem ninh mbuo nyei mbietc caux naaiv kamx-bui. I bung kamx-bui naaiv ninh maaih ndau wuov wuom, ninh maaih wuom nzuih fai yiem nzuih nyei wuom cuotv daaih, tengx jienv mbuo zoux bun deix lai-hnaangx, mbuo dapv bieqc nyei lai-hnaangx naaic zoux bun ninh cueix, zoux bun ninh mau liuz aeqv, bun nyaah gauh hungh hec, ndau wuov nyei nziuc fai ndau wuov nyei ngaatc faix ngaatc mau. Qiemx zuqc mbietc, qiemx zuqc kamx-bui, i bung kamx-bui nyei jaan, ndau wuov qiemx zuqc deix kamx-bui nyei orv bungx deix wuom cuotv daaih bun mbietc ndorn daaih, ndau wuov mbuo nyanc hopv nyei jauv naaic ninh gauh mau deix wuov nyungc. Gengh maaih camv nyungc nyei dongh wuov Tin-Hungh mbenc daaih bun taux mbuo baamh mienh. Liuz maaih dauh baav mienh ninh haiz ndau wuov, maiv, ninh haiz ninh nyei buonv-sin naaic mv qiemx zuqc nyungc, ndau wuov nyei mv qiemx zuqc mv deix qaqv. Liuz nor fai ninh mv qiemx zuqc nyanc, deix zien ninh qiemx zuqc nyanc gau mv baac ninh haiz ninh ganh hnangv jaax ninh mv qiemx zuqc nyanc. Naaiv benx da'faam nyungc ndau wuov eix leiz fai jauv-louc. Da'feix nyungc, yie hnamv daaih camv nyei oc, ndau wuov gorngv taux 12 nyungc nor, nziex zungv ndau wuov bun mbuo haiz ndau wuov camv aqv. Mv baac se gorngv mv nzoih nor, dangh mienh muoz-doic mbuo yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor daaih beiv daaih ndau wuov gapv doic. Da'feix nyungc norm eix leiz fiem-fingx, dongh maaih i diuc eix leiz nyei baeng nzauh hniev nyei wuov yiemc mienh nor, ninh mbuo maaih deix aqv, ninh mbuo liemh zeih mv zeiz hniev-soux ndortv njiec weic nzuih zaamv weic maiv oix nyanc. Mv baac maaih dauh baav nor ninh mbuo jaa nyanc camv faaux, nyanc mv zeiz za'gengh ndau wuov deix baav hnangv, mv baac gengh nyanc camv nyei yaac nyanc maac nyei nyungc. Nyanc camv gorngv mbuo nyanc duqv horpc, mbuo yietc hnoi nyanc buo donx nor se daaih ndau wuov haih zoux bun hniev-soux jaa faaux nyei mv baac mv siepv. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo mv zeiz kungx nyanc camv hnangv, ninh mbuo nyanc maac. Nyanc liuz aav dangh yaac aengx lorz nyanc, nyanc liuz aav dangh lauh aengx lorz nyanc. Ndau wuov nyei weic haaix diuc? Weic zuqc naaiv benx yietc nyungc Meiv-Guoqv nyei waac heuc coping skill, dongh wuov meih mbuo muangx yiem naaiv hiuv duqv Meiv-Guoqv nyei waac longx wuov deix mienh wuov, Meiv-Guoqv nyei waac yietc joux waac naaic tengx mbuo bieqc hnyouv camv gau ziex nyungc nyei, mv baac mbuo mienh waac naaic lorz mv duqv ndongc naaic jangv gorngv. Naaiv benx yietc nyungc ninh skill fai tengx ninh mbuo ceix hnyouv qaqv bun ninh mbuo ganh, ceix ndau wuov buangv hnyouv bun ninh mbuo ganh. Dongh wuov ninh mbuo nzauh nyei ziangh hoc, zoux bun hnyouv huaang hnyouv kungx nyei ziangh hoc naaic, norm qangx naaic ninh mbuo gengh kouv haic. Kouv daaih hnangv haaix nor zoux, dorh gu'nyuoz kungx, gu'nyuoz hnyouv kungx hnyouv huaang nor, mbuo lorz ga'nyiec daaih dinh bieqc. Lorz ga'nyiec dinh bieqc, maaih deix dorh nyanc hopv daaih jaa, maaih maaih deix dorh nyanc hopv daaih dinh. Dongh wuov mbuo nyanc jienv lai-hnaangx mbiaatc fai oc, mbuo nyanc fanh-ziu mbiaatc mbiaatc nyei fai nyanc nzaaih nzaaih nyei fai nyanc gaam gau, norm ziangh hoc naaic mbuo nyei nqorngv-famv tiuv mingh guv jienv mangc jienv deix lai-hnaangx, nyanc deix lai-hnaangx, mangc jienv nyanc mbiaatc mbiaatc gaam gaam kuv kuv nor, liuz zoux bun mbuo mv jangx taux gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv mun, mbuo nyei hnyouv kungx, mbuo nyei hnyouv nzauh wuov. Mbuo dorh nyungc baav daaih ndau wuov nyei nyauv jienv mbuo nyei nqorngv-famv. Maiv gunv nyei waac heuc distractions. Nyauv jienv mbuo zoux bun mbuo la'kuqv gu'nyuoz hnyouv huaang, hnyouv kungx, hnyouv mun, mbuoqc mv duqv wuov, bun mbuo ndau wuov nyei la'kuqv norm qangx aeqv, mangc jienv wuov deix lai-hnaangx, seix wuov deix lai-hnaangx nyei mueix, nyanc wuov deix lai-hnaangx nyei mueix, hopv wuov deix diuv fai ndau wuov nyei buov haaix nyungc fai, bun mbuo nyei nqorngv-famv za'naaic mangc pioux, mingh ndau wuov nyei mingh liuc leiz guv taux ganh nyungc liuz bun mbuo la'kuqv gu'nyuoz wuov nyungc. Ninh maaih norm eix leiz wuov nyungc cingx daaih zoux bun laanh baav mienh ninh mbuo nyanc zuqc camv, nyanc zuqc maiv dingh. Mbuo ganh buatc hnangv jaax mv qiemx zuqc nor, mv baac ninh mbuo haaix zanc mun kouv gu'nyuoz, gu'nyuoz mun kouv gu'nyuoz kungx aqv, gaanv deix zorqv ga'naaiv daaih nyanc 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 nyanc, nyanc gau corng mbuo nyei ga'sie mbuoqc. Yie zien mbuo nyei ga'sie mbuoqc naaic faix nyei, lomh naaiv ba'juonh nyei dorngx hnangv. Lomh naaiv domh mienh nyei yietc norm domh ba'juonh nyei dorngx fai dongh wuov nyanc camv daaih nor mbuo haih zungx mbuo nyei ga'sie mbuoqc, mbuo nyei ga'sie mbuoqc naaic ninh, ndau wuov ninh haih zungx, ninh haih ndau wuov hlo faaux, fai ninh haih faix njiec. Gorngv mbuo nyanc guenx nyanc camv mingh nor, ga'sie mbuoqc ninh daaih zungx guenx mingh. Ninh daaih zungx guenx mingh nor, ndau wuov pou-tong mbuo nyanc mv gaux mbuoqc wuov nor, ninh ganh mbuox mbuo gorngv, O, yie nyanc mv beuv. Mv baac zien-zien naaiv ga'sie mbuoqc naaic ninh mv qiemx zuqc ndongc naaic camv, yiem deix mbuo corng ninh guenx mingh fai mv guenx hnangv. Da'hmz nyungc dauh baav mienh zoux bun ninh mbuo bueix maiv njormh. Mv gunv ndau wuov nyei ninh mbuo ndongc haaix kouv oix zuqc bueix aqv, mv baac ninh mbuo mv haih bueix mv njormh. Bueix jienv m'zing guengx nzang nyei, zoux bun laanh baav mienh mv haih njormh. Laanh baav mienh hnangv naaiv nor njormh duqv ba'laqc camv gau. Njormh zuqc camv gau, m'zing omx nzengc, buatc hmien omx nzengc, ndau wuov nyei buatc ninh mbuo nyei hmien beuv nzengc, zoux bun ninh mbuo hmien biotc biotv nyei, maaih deix naaic gengh bueix duqv ba'laqc camv, njormh duqv ba'laqc camv cung. Naaiv yaac benx nyungc baav dongh wuov mbuo haih samx taux. Da'cietv nyungc, ninh mbuo nyei yiem hnyouv gu'nyuoz naaic ninh mbuo gengh maiv henh. Ninh mbuo yiem haaix ninh mbuo yaac maiv haih yiem mv dingc. Ninh mbuo ndau wuov nyei yiem jienv norm dorngx haih jangx taux oix mingh wuov, mingh taux wuov mingh yaac haiz maiv maaih mueiz, aengx nzuonx daaih, nzuonx daaih yaac haiz hnyouv huaang hnyouv ndoqc. Ndau wuov nyei oix mingh wuov ndiev hei, mingh taux wuov ndiev hei yaac maiv maaih haaix nyungc mueiz, maiv maaih haaix nyungc mbuo oix maaiz, maiv maaih haaix nyungc mbuo oix longc, aengx nzuonx daaih, nzuonx daaih yaac yiem jienv yaac yiem maiv orn, hnyouv maiv henh. Kungx jiex naaiv jiex wuov, jiex naaiv jiex wuov, tengx ninh mbuo ndau wuov nyei dorv laanv fai tengx ninh mbuo ndau wuov nyei hnyouv maiv henh nyei qangx wuov haih duqv lorz deix norm dorngx fai haih duqv ndau wuov nyei caax bieqc deix nyungc baav dorngx. Naaiv haaix zoux yaac zoux ninh mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv mv baengh orn. Naaiv haaix zoux yaac zoux hnyouv maiv henh. Mv mingh yaac kouv, mingh nzuonx daaih yaac haiz kouv. Wuov nzunc aqv, mingh nzuonx daaih mbuo aengx jangx taux gorngv, Aa yaa, naaiv yie mingh zoux haaix nyungc laeh, jauv ndongc naaiv go, ndau wuov ndongc naaiv nyei aqc bun yie mingh gau, taux ndiev yaac mv duqv haaix nyungc, maiv haaix nyungc mueiz, nzuonx daaih aengx gauh ndortv hnyouv, aengx gauh maiv mbuoqc qiex, aengx maiv a'hneiv mbuo ganh, aengx jaa camv nyungc nyei hniev jienv, hniev jienv, hniev jienv bun mbuo ganh faaux nyungc. Da'betv nyungc, ndau wuov nyei maaih deix ninh mbuo nyei eix leiz donc njiec. Mbuo buatc ninh mbuo henh gau siepv gau, zoux haaix nyungc siepv nyei, beqv nyei, ndau wuov nyei, buatc ninh mbuo jien sin zoux haaix nyungc naaic, ndau wuov gaanv jienv gaanv jienv liuc leiz, buatc zoux ziangx siepv nyei, mv baac yietv butv cuotv ndau wuov naaiv hniev nyei baengh nzauh daaih nor, zoux bun ninh nyei eix leiz donc njiec, fiem-fingx donc njiec, buatc ninh nyei ndau wuov nyei hnyouv oix yaac zoqc njiec. Ninh zoux bun ninh ndau wuov nyei zoux nyei jauv naaic maiv doix henh gau aqv. Henh gau gorngv waac siepv nyei, mv deix caamx haiz ninh gorngv waac donc gau, ginv jienv gorngv. Maaih deix mbuo zungv zuov mv duqv muangx ninh gorngv ninh nyei waac. Mv ziangx naaic mbuo zungv mv maaih noic zuov mv duqv muangx. Henh gau naaic ninh mv dauh mienh zoux sic siepv nyei, huaang nyei, jienv gong-bou nyei, mv baac mv douc naaic buatc ninh mv jienv loh, buatc ninh maiv huaang maiv heix nyei. Ndau wuov nyei haaix nyungc naaic ndau wuov ninh haiz gengh mv jien sin yietc deix, mv guei ninh yietc deix wuov nyungc. Da'juov nyungc eix leiz zoux bun laanh baav mienh mau njiec. Ninh haiz ganh maiv maaih qaqv, nyanc ga'naaiv gaux nyei mv baac maiv maaih qaqv. Maaih deix bueix duqv njormh gaux nyei mv baac haiz ganh maiv maaih qaqv, weic zuqc baengc nzauh naaiv ninh nimc mbuo nyei qaqv cuotv, ninh sorqv mbuo nyei qaqv cuotv. Ndo wuov nyei, hnangv yie jiex daaih yie mbuox mbuo nor oc, hnangv mbuo zorqv yietc norm mbuoqc fai yietc norm mbuoqc zaangh wuom, yietc norm mbuoqc dongh wuov jiem nyei wuonv nyei fai yietc norm tongv zaangh wuom, mv baac ninh maaih nzauh nyei jauv naaic zoux bun ninh maaih dorngx nzaeqv yiem naaic norm tongv fai nzaeqv yiem naaic norm mbuoqc. Liuz aeqv, ninh nzaeqv daaih nyei maaih deix hlo maaih deix faix, mbuo wuom naaic mbuo zaangh buangv mingh mv baac mv lauh ninh daaih maaih dorngx saamx jienv, saamx jienv, cuotv jienv, cuotv jienv, cuotv jienv mingh. Baengc nzauh naaic hnangv nor. Baengc nzauh naaic zoux bun mbuo nyei, nimc mbuo nyei qaqv camv gau. Baengc nzauh nimc mbuo nyei orn-lorqc, zorqv cuotv mbuo nyei a'hneiv orn-lorqc, nimc mbuo nyei qaqv cuotv, zoux bun mbuo haiz mau, zoux bun mbuo kouv, aengx zoux bun mbuo haiz ndo wuov nyei maiv haih guv jienv gic jienv zoux haaix nyungc gong-bou jienv nyei dorngx. Zoux bun mbuo nyei hmien hmuangx, zoux bun mbuo maiv a'hneiv ganh. Mbuo maiv a'hneiv mbuo ganh liuz nor, mbuo yaac maiv a'hneiv ganh dauh. Mbuo maiv buangv hnyouv mbuo ganh liuz, mbuo maiv haih buangv hnyouv ganh dauh. Hnangv naaic, baengc nzauh naaic ninh gengh kungx ndo wuov sorqv mbuo nyei qaqv cuotv, nimc mbuo nyei qaqv cuotv, zorqv mbuo nyei orn-lorqc cuotv, ndo wuov nyei zoux bun mbuo nyei lungh ndiev naaic tiuv daaih caux ganh dauh nyei mv fih hnangv, goiv yienc ziex nyungc. Da'ziepc nyungc, haiz ganh maiv maaih jaax-zinh. Naaiv benx aqc aqv, mienh muoz-doic. Mbuo yietv ndo wuov mbuo mouz laanh mienh yiem seix zaangc naaiv, mbuo oix hiuv duqv gorngv mbuo ganh naaic maaih jaax-zinh nyei. Mbuo ganh naaic maaih lamh longc yiem nyungc baav nyei. Mbuo ganh naaic maaih jaax-zinh nyei. Se gorngv mbuo haiz mbuo ganh maiv maaih jaax-zinh naaic hnangv haaix nor? Mbuo haiz mbuo ganh maiv maaih jaax-zinh nor, mbuo maiv guen taux mbuo ganh nyei maengc aqv. Mbuo yaac maiv gunv taux mbuo ganh nyei maengc aqv. Dongh haaix nyungc longx nyei mbuo horpc zuqc zoux weic mbuo ganh wuov, mbuo yaac maiv oix zoux aqv. Haaix nyungc maaih lamh longc nyei, dongh wuov mbuo oix zuqc ceix mbuo norm sin, ceix mbuo nyei maengc, guaax hnyouv taux mbuo ganh, zorqv qaqv, zorqv banh zeic taux mbuo ganh wuov. Se gorngv mbuo haiz mbuo ganh maiv maaih jaax-zinh nor, m'deix naaic mbuo mv oix zoux aqv. M'deix naaic mv jienv bun mbuo mi'aqv. Se gorngv ba'laqc hniev cung nor, zoux bun mbuo za'gengh ndo wuov haih maiv korv-lienh ganh, maiv korv-lienh ganh liuz nor, mbuo haih zoux cuotv camv nyungc waaic nyei sic. 11 nyungc, ndo wuov nyei haiz ganh benx ndo wuov gauh longx ganh dauh. Maaih deix nor, ndo wuov nyei haiz ganh maiv maaih jaax-zinh, buatc mienh duqv longx, buatc mienh ndo wuov nyei guai, buatc mienh duqv ziex nyungc ziex nyungc nyei maaih jaax-zinh longx haic, mbuo ganh naaic mbuo mv maaih yietc nyungc jaax-zinh. 11 nyungc, maaih deix, tov zuiz, tiuv, tov zuiz, ndo wuov, jangx nqaai deix, maaih deix tiuv ninh mbuo hnamv nyei jauv daaih doix-ngaanc, fai ndo wuov nyei yietv aax yaac maiv doix, ninh mbuo haiz ninh mbuo ganh gauh longx ganh dauh. Haiz ninh mbuo ganh naaic gauh hiuv ganh dauh, gauh longx ganh dauh. Za'naaic zorqv ndo wuov nyei ganh dauh mangc piex ganh dauh, mangc zaanc ganh dauh aqv. Zorqv mbuo ganh daaih bouh gauh hlang, bouh gauh jaaix jiex. Zien-zien mbuo ganh naaic mbuo mv maaih naaic deix banh zeic, mv baac ceng ganh lov. Gauh ndo wuov nyei gorngv waac-maux hlo gau, gorngv cuotv ndo wuov nyei ganh nyei banh zeic henv gau, gorngv cuotv ganh guai gau. Za'naaic mbuo ganh bouh mbuo ganh faaux, mbuo ganh cui mbuo ganh. Zien-zien mbuo zungv maiv zeiz hnangv naaic. Maiv maaih yietc deix naaic nyungc banh zeic mv baac ndo wuov qaqv hnangv nor sienx dorngc, sienx dorngc, laaic dorngc mbuo ganh, gorngv mbuo benx ndo wuov gauh longx ganh dauh nyei mienh. 12 nyungc, haiz ganh dorngc camv haic. Ndo wuov nyei jiex daaih nyei jauv maaih qangx ninh mbuo zoux dorngc, mienh zungv guangc zuiz bun ninh mbuo mi'aqv. Hungh jaa zungv guangc ninh mbuo zuiz bun ninh mbuo mi'aqv. Tin-Hungh yaac guangc ninh mbuo zuiz bun ninh mbuo mi'aqv. Mv baac ninh mbuo ganh zanc-zanc dingc jienv ganh nyei zuiz yiem, haiz ganh dorngc, yiem haaix yaac haiz ganh dorngc, zoux haaix nyungc yaac haiz ganh dorngc, zoux longx nyei jauv naaic daaih mbuo mv haih zoux mv cuotv aqv. Hnangv naaic, Se gorngv yie zoux haaix nyungc yaac haiz yie ganh dorngc, zoux haaix nyungc haiz yie ganh dorngc nor, hnangv naaic yie maiv dungx zoux gauh longx. Yietc nyungc yie mv zoux aqv. Weic zuqc yie zoux daaih naaic kungx haiz dorngc hnangv. Zoux daaih naaic maiv zuqc, se gorngv yie zoux daaih yaac mv zuqc zoux daaih dorngc nor, yie mv zoux gauh longx, haih zoux bun dauh baav mienh faeqv guangc mi'aqv. Faeqv guangc nzengc, maiv guen maiv goux maiv gunv yietc nyungc aqv. Naaiv benx yietc nyungc gengh tiuv ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnamv nyei jauv. Ninh mbuo maaih jienv naaiv nyungc baengh nzauh nyei mienh, meih mingh njaaux ninh mbuo mv duqv. Meih mingh gorngv meih naaic fungc hnangv nor, gorngv meih naaic meih gauh guai ganh dauh, meih gauh hiuv ganh dauh, meih hnangv nor gauh hiuv yie, meih liemh horqc dorngh mv mingh jiex, liemh sou mv haih doqc, liemh nzaangc mv haih fiev, meih hnangv nor funx gorngv meih gauh guai yie. Mbuo hnangv nor mienh caux ninh doix-dekc, hnangv nor mienh caux ninh gorngv naaic maiv tengx ninh yietc nyungc. Yietc nyungc yaac maiv tengx, weic zuqc ninh hnangv wuov nor sienx hnyouv, ninh hnangv wuov nor bieqc hnyouv, ninh hnangv naaic nor dingc hnyouv yiem norm qangx naaic. Meih yietc zei gorngv ninh camv, yietc zei zoux ninh qiex jiez, yietc zei zoux bun ninh ndortv hnyouv, yietc zei zoux bun ninh maiv oix meih, zoux bun ninh nzorng meih. Aav dangh setv mueiz daaih, meih gorngv ndongc haaix longx, meih tengx duqv ninh ndongc haaix longx, ninh maiv zipv meih aqv. Ninh maiv zipv meih, weic zuqc ninh buatc meih doix-dekc ninh mi'aqv. Ninh buatc meih, ndau wuov mv zeiz yiem ninh nyei ga'hlen ceix ninh, bieqc hnyouv ninh, dengv ninh, mv baac daaih doix-dekc ninh. Ih jaax hnoi mbuo mv duqv hoqc hiuv taux baengh nzauh nyei jauv camv naaic, maaih deix mbuo hnamv gau mbuo hmuangv doic, hnamv gau mbuo fu'jueiv, mbuo funx jienv oix tengx ninh mbuo, setv mueiz daaih daaux nzuonx mbuo zoux bun ninh mbuo ndortv njiec gauh go, zoux bun ninh mbuo butv baengh nzauh daaih maiv haih longx siepv mv baac aengx butv gauh lauh, weic zuqc mbuo zoux nyungc baav daaih tengx mv duqv mv baac jaa hniev njiec, zoux bun ninh mbuo gauh kouv faaux. Ni, gengh aqc duqv nyei bun mbuo ndau wuov haih tengx mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv dongh butv baengh nzauh nyei mienh, weic zuqc mbuo hnamv oix zoux longx, maaih deix mbuo zoux longx nyei jauv daaux nzuonx daaih gauh hoic zuqc ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo ndortv njiec gauh go gauh kouv. Mbuo gorngv nyei waac tengx mv duqv nor daaih ndau wuov nyei hoic zuqc ninh mbuo mi'aqv nyungc. 12 nyungc eix leiz fai fiem-fingx hnangv naaic, 13 nyungc. 13 nyungc eix leiz fiem-fingx bun taux i diuc baengh, maaih i nyungc eix leiz nyei baengh nzauh nyei mienh. 13 norm ndau wuov eix leiz fiem-fingx mbuo haih zaah mangc taux se, naaiv deix mienh maaih dauh baav ninh mbuo haiz hnamv maiv tong. Maaih qangx naaic ninh mbuo hnamv maiv tong, ninh mbuo guai nyei oc. Henh gau naaic ninh mbuo guai nyei, maaih cong-mengh nyei. Mv dungx laaic gorngv naaiv nyungc mienh naaic ninh mbuo mv guai. Naaiv nyungc mienh naaic maaih deix naaic ninh mbuo guai gau, ninh mbuo nqorngv-famv yietv hnamv duqv horpc, yietv ndau wuov nyei hnamv duqv tong nor, ninh mbuo hoqc nyei jauv naaic hoqc zuqv siepv nyei oc. Ninh mbuo gengh guai nyei. Mv baac norm ziangh hoc naaic ninh mbuo hnamv maiv tong. Ninh mbuo ndau wuov nyei fun-bienh nyei jauv heng njiec, zoqc njiec, donc njiec. Henh gau naaic mbuo bangc ninh mbuo, bun za'eix mbuo, tengx mbuo daav za'eix, tengx mbuo cuotv za'eix. Mv baac ninh yietv butv cuotv nyungc baengc daaih zoux bun ninh hnamv maiv tong, ninh maiv bieqc hnyouv ninh ganh. Ninh ganh nyei hnyouv oix ninh yaac maiv bieqc hnyouv, ninh dingc hnyouv nyei jauv ninh yaac maiv bieqc hnyouv. Maaih deix ninh dingc daaih corc aengx doix-dekc taux ninh ganh, zoux bun ninh ganh aengx gauh la'nyauv jiex. Ninh maiv haih dingc hnyouv bun haaix nyungc aqv. Yie haiz oix mingh norm dorngx, yaac dangh mingh dangh ndorm jauv norm jung, aengx tiuv hnyouv daaih mingh ganh bung. Mingh dangh yaac ndau wuov mv taux dorngx liuz, aengx tiuv hnyouv nzuonx biauv. Nzuonx biauv daaih haiz yaac maiv zeiz, oix zuqc aengx da'nqaang mingh, zoux bun ninh gengh la'nyauv camv dingc aqv. Ndau wuov nyei dingc daaih mingh wuov nyungc yaac maiv zeiz, dingc daaih mingh zoux wuov nyungc yaac mv zeiz. Yietc nyungc zoux diqv dien, yietc deix yietc norm dorngx mingh deix mingh deix hnangv, zoux maiv taux daauh, zoux maiv dunh yunh, mingh maiv dorngx jauv, mv maaih dorngx setv dueiv, mv maaih dorngx setv mueiz. Ninh liemh zeih haiz ninh nyei nqorngv-famv naaic haiz ndau wuov mbapv zietc nyei. Mienh muoz-doic maaih qangx mbuo haiz hnangv nor, haiz mbuo nyei nqorngv-famv mbapv zietc nyei, hnamv hnyouv yaac hnamv maiv tong, hnangv maaih yietc norm ga'naaiv hniev gau nyei muoc fai ngaengc haic nyei ga'naaiv hniev ga'naaiv zaaux jienv mbuo m'nqorngv, nzenc jienv mbuo m'nqorngv, ndoh jienv mbuo m'nqorngv, gengh haiz mbapv zietc nyei, hnamv haaix nyungc yaac hnamv maiv tong, maiv mengh baeqc yietc deix aqv. Norm qangx naaic ninh nyei za'eix naaic gengh longx nyei za'eix naaic ninh maiv haih cuotv aqv. Weic zuqc nqorngv-famv bungx naaiv nyungc ndie cuotv daaih buangv nzengc, dongh la'nyauv maiv mengh baeqc, hnamv maiv tong nyei mv deix naaiv, buangv nzengc mv deix qiex mv deix qaqv cui buangv ninh nyei nqorngv-famv mi'aqv. Liuz zoux bun ninh gengh hnamv maiv tong haaix nyungc. 14 nyungc, 14 nyungc wuov nyungc dongh nqa'haav laai wuov nyungc. Maaih camv nyei mv baac mv deix 14 nyungc naaiv se benx pou-tong, dongh wuov butv baengc nzauh, dongh wuov maaih i diuc eix leiz fiem-fingx nyei baengc nzauh. Se gorngv ninh mbuo maaih biaa nyungc fai gauh camv mv deix 14 nyungc nor, mv dauh mienh naaiv ninh ndortv njiec benx ndau wuov hniev nyei baengc nzauh. Ninh hnamv taux oix zorqv ganh nyei maengc aqv. Mienh muoz-doic, ninh dongh jangx yie gorngv da'ziepc nyungc wuov, ninh haiz ninh ganh mv maaih jaax-zinh, zoux haaix nyungc yaac mv duqv, zoux haaix nyungc yaac mv liouc, zoux haaix nyungc yaac mv mingh, zoux saeng-eix yaac ndortv, mingh horqc dorngh doqc sou yaac doqc mv duqv. Yiem biauv zong mbuo nyei domh mienh diex maac hmuangv doic yaac gorngv mbuo benx ga'naaiv waaic, ga'naaiv buoz-ndin, mbuo benx maiv nzang nyei mienh, hemx mbuo, gorngv mbuo ndau wuov nyei zoux mv cuotv haaix nyungc aqv, meih naaic mv maaih haaix nyungc banh zeic aqv. Mangc gaax laangz zaangc mienh, ninh mbuo maaih banh zeic zoux cuotv ziex nyungc ziex nyungc nyei. Mv dauh maaih banh zeic mingh zoux wuov nyungc, dauh maaih banh zeic mingh zoux wuov nyungc. Meih naaic dungx zungv gauh guai deix meih. Meih naaic saeng-kuv zungv gauh guai deix meih. Maaih deix domh mienh diex maac, maaih deix muoz-doic cien-ceqv fai maaih deix mbuo ganh nyei cai-doix, maaih deix mbuo hmuangv doic dorh naaiv nyungc waac daaih hemx mbuo, zoux bun mbuo ganh zungv haiz mv maaih jaax-zinh aqv. Mbuo zoux nyei jauv tov daaih mv zuqc dorngc, kungx cuoqv ganh dauh hnangv. Ganh dauh yaac zipv lauh ndaauv, ninh mbuo yaac kouv, ninh mbuo yaac aengx dorh ndau wuov hniev nyei waac gorngv nzuonx bun mbuo, aengx dorh qiex jiez nyei waac gorngv nzuonx bun mbuo, mbuo zipv daaih yaac haiz gauh hniev aqv. Wuov nzunc aac, setv mueiz daaih hnangv haaix nor? Hnangv naaic yie maiv ziangh gauh longx. Yie ziangh zoux haaix nyungc? Yie nyei auv yaac maiv a'hneiv yie, nyei nqox yaac maiv a'hneiv yie, nyei fu'jueiv yaac ndau wuov maiv a'hneiv yie, domh mienh diex maac ninh mbuo yaac maiv maaih haaix dauh a'hneiv yie, weic zuqc yie zoux nyei naaic maiv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo a'hneiv. Yie zoux nyei naaic maiv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo funx gorngv maaih jaax-zinh. Liuz setv mueiz daaih yie ganh yaac haiz yie ganh maiv maaih jaax-zinh aqv. Hnangv nor, yie maiv ziangh gauh longx. Yietv benx baengc nzauh nyei mienh naaiv, mienh muoz-doic, maaih deix Saadaan yaac bangc naaiv daaih, hnangv mbuo mienh waac maaih joux waac gorngv, mienv bangc wuom-njoqc. Haaix zanc mbuo mau, mbuo kouv, mbuo hnamv maiv tong, wuov nzunc mienv hiuv duqv mbuo longx haic aqv. Mienv dongh norm qangx aengx bieqc daaih nyauv jienv mbuo, haih zoux bun mbuo haiz camv nyungc qiex. Haiz maaih deix mienv haih mbuox mbuo gorngv, Ninh mangc maah, meih naaic mangc gaax, meih nyei muoz-doic yaac maiv a'hneiv meih, domh mienh diex maac yaac maiv a'hneiv meih, meih auv-jueiv yaac maiv a'hneiv meih fai meih nyei nqox mbuo yaac maiv a'hneiv meih. Hnangv naaic meih mv dungx ziangh aqv. Meih mingh biu jouh aqv oc. Wuov huaav maaih diuh jouh wuov, meih mingh biu jouh aqv. Fai meih faaux wuov diuh ndiangx, faaux diuh ndiangx, faaux guaax ndiangx-dueiv mingh biu njiec, ndau wuov zorqv meih ganh dorh daic mingh duqv sung mi'aqv. Meih ziangh naaic zoux haaix nyungc? Mangc gaax maiv maaih haaix dauh a'hneiv meih. Ndau wuov nyei nyungc-nyungc dauh dauh meih hiuv nyei mienh naaic, ninh mbuo zungv maiv a'hneiv meih aqv. Hnangv naaic meih ziangh zoux haaix nyungc laeh? Mienv aengx daaih jaa, mienv aengx dorh mv deix ndau wuov waaic nyei jauv daaih jaa bun mbuo. Mbuo mangc jangx jienv oc, mienh muoz-doic. Haaix zanc mbuo mau jiex, mbuo kouv jiex nyei ziangh hoc, naaiv norm qangx mienv oix daaih nyauv mbuo. Mbuo mangc Ging-Sou yiem ndau wuov mbuo buatc Yesu. Yesu ganh benx jienv Tin-Hungh, benx 100 gouv Tin-Hungh, 100 gouv baamh mienh. Dongh Yesu mau jiex nyei ziangh hoc, dongh ninh zei maiv nyanc ga'naaiv 40 hnoi 40 muonz, ninh mau jiex kouv jiex nyei ziangh hoc wuov, mienv hiuv duqv mv norm ziangh hoc Yesu mau jiex, ninh kouv jiex, mienv dorh mv norm qangx mingh ging borqc ninh. Mienv dorh mv norm qangx mingh seix ninh. Mienv dorh mv norm qangx mingh nduov ninh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Liuz mbuo baamh mienh, se gorngv mbuo ndau wuov nyei butv cuotv nyei baengc nzauh benx yiem heng bieqc mbu'ndongx hoc bieqc taux hniev nyei baengc nzauh nor, mienv buatc haaix norm qangx wuov ninh haih nduov mbuo baamz zuiz, haih nduov mbuo dorngc Tin-Hungh, haih nduov mbuo zorqv mbuo nyei maengc wuov, ninh daaih kungx lorz naaic deix qangx hoic mbuo hnangv. Hnangv naaic, naaiv norm qangx hmuangv doic oix zuqc ging hnyouv taux mbuo ndau wuov dongh butv baengc nzauh nyei mienh. Auv-nqox doic oix zuqc ging hnyouv taux mbuo nyei cai-doic dongh butv cuotv baengc nzauh nyei mienh. Jiu-baang mienh, muoz-doic, cien-ceqv, domh mienh, diex maac oix zuqc ging hnyouv taux mbuo hmuangv doic haaix dauh butv cuotv ndau wuov hniev nyei baengc nzauh nyei mienh, dongh maaih i diuc eix leiz nyei fiem-fingx nyei baengc nzauh nyei mienh naaiv. Mbuo gorngv nyei waac bun ninh mbuo naaic, mbuo oix zuqc ndau wuov nyei samx jienv gorngv, oix zuqc haih ndau wuov hnamv daaih gorngv bun ninh mbuo naaic, bun ninh mbuo mv ndortv hnyouv. Mv gunv za'gengh qiex jiez haic aqv, ninh mbuo zoux nyei sic naaic maiv doix yietc deix aqv. Zoux gau mbuo haiz lauh ndaauv daaih haiz diev gau maiv maaih noic diev, mv baac oix zuqc diev, weic zuqc ninh qiemx zuqc mbuo. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei hmuangv doic dongh butv cuotv baeng nzauh nyei mienh, naaiv ninh mbuo qiemx zuqc mbuo, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh camv haic. Dongh mv norm qangx mbuo hinc en bun ninh mbuo gauh camv jiex ganh norm qangx. Wuov laanh mienh ninh maiv oix butv baeng nzauh. Wuov laanh mienh ninh maiv oix maaih mv deix jauv nyauv ninh zoux bun ninh haiz mv cing mv couv nyei. Ninh maiv oix, mv maaih haaix dauh oix butv baengc. Mv maaih haaix dauh oix ndau wuov bun mbuo nyei nqorngv-famv zoux nyei gong maiv doix-diuc naaic nyauv mbuo, mv maaih yietc dauh hnangv naaic. Mv baac maaih qangx mbuo nyei buonv-sin haih zipv zuqc nyungc baav nyei baengc. Aa deix mbuo oix mangc muonc taux gorngv nyungc baav ndau wuov baeng nzauh naaiv ninh benx gan nziaamv-saqv daaih. Nyungc baav ninh benx gan domh mienh diex maac ong-gux daaih. Liuz aeqv, wuov dauh mienh ndongc haaix maiv oix, mv baac ninh zipv zuqc daaih nor, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv ninh, oix zuqc dorh ninh mingh lorz longx nyei za'eix. Liuz aeqv, mbuo yaac oix zuqc maaih buonc tengx ninh, dengv ninh, lengc jeiv nyei yiem ndau wuov nyei daux gaux nyei waac, lengc jeiv nyei yiem mbuo gorngv waac bun ninh, yiem mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv ninh, yiem mbuo hnangv haaix nor longc waac ceix ninh. Mv laanh mienh, mv nyungc mienh naaiv gengh qiemx zuqc hmuangv doic bun noic ninh mbuo camv, bun en ninh mbuo camv, bieqc hnyouv ninh mbuo camv. Naaiv se benx ndau wuov nyei 14 nyungc dongh wuov pou-tong butv benx ndau wuov hniev nyei baeng nzauh nyei mienh, ninh mbuo zuqc maaih biaa nyungc fai gauh camv nyei eix leiz fiem-fingx nor, mbuo haih mborqv funx gorngv ninh mbuo ndortv zuqc hniev nyei baeng nzauh aqv. Naaiv se ndau wuov laai aac, hnamv daaih gorngv duqv camv deix nyei orqc, ndau wuov waac maaih deix hniev deix nyei bun mbuo nor, deix gorngv mbuo naaiv ndaangc dingh njiec daaih hitv dangh mbuo daaih gorngv deix setv mueiz nyei waac oc. Oc, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv dorh mbuo daaih juangc jienv daaih mangc taux baeng nzauh caux hnyouv qaqv lengc jeiv nyei daaih zaah taux hniev nyei i diuc eix leiz. Fin-saeng lengc jeiv nyei gorngv taux hniev nyei i diuc eix leiz naaic, maaih haaix norm eix leiz caux haaix norm eix leiz, haih i diuc naaiv haaix norm eix leiz caux haaix norm eix leiz? Ndau wuov, naaiv se mbuo duqv jiex daaih yietc norm leiz-baaix mv duqv gorngv taux bipolar. Naaiv se butv baeng nzauh maaih camv nyungc baeng nzauh nyei, mv baac mv yiemc mienh naaic, ninh ndau wuov nyei ninh ganh naaic maaih i diuc eix leiz, i diuc ndau wuov fiem-fingx. Ninh nyei hnyouv oix dongh yietc norm ziangh hoc maaih deix yaac liemh zeih faaux hlang gau, maaih deix yaac ndortv njiec aiv gau, mv baac benx yietc nyungc baeng nzauh, mv baac ninh mbuo heuc, maaih deix ninh mbuo heuc split personality, fai maaih i nyungc eix leiz, i diuc eix leiz yiem jienv ninh ganh nyei maengc. Ninh yietc sic oix hnangv nor, yietc sic oix hnangv nor, ninh doix-dekc ninh ganh nyungc, dongh nyungc baeng nzauh. Nor laengz zingh fin-saeng nor bieqc hnyouv. Hnangv nor mienh muoz ei fin-saeng gorngv daaih nor mbuo buangh zuqc naaiv nyungc hnie baeng nzauh nor oc, nzunc baav hnangv jangx gorngv aav dangh yaac liemh zeih yaac haih jatv nyei, haih jatv liuz, aav dangh liemh zeih yaac nguiz nguiz nyiemv nyungc eix leiz se nor, hniev nyei i diuc eix leiz yiem mbuo ganh yietc dauh mienh mv baac maaih naaiv nyungc, nyei nyungc eix leiz cuotv daaih oc. Naaiv bun cing gorngv mbuo haih daaih samx mangc gaax gorngv mbuo nyei maengc naaic maaih naaiv deix jauv nyei fai. Liuz laengz jeiv nyei, mienh muoz, meih mbuo aav dangh ndaangc yie aengx oix jiu deix dien waac bun mienh muoz. Meih mbuo maaih hnyungv oix naaic fiev daaih mborqv deix nzaangc an jienv naaic duqv nyei oc. Qiemx zuqc hnyungv naaic fai fin-saeng njaaux liuz mv joux waac mv bieqc hnyouv, fin-saeng porv mengh deix oc nor, gunv mborqv njiec daaih an jienv naaiv liuz aqv, naaic fin-saeng oc, nor fin-saeng yiem naaiv fin-saeng haih porv mengh bun mbuo oc. Gunv mborqv nzaangc naaic an jienv naaic oc, maaih hnyungv qiemx zuqc naaic fai maiv bieqc hnyouv fai oc, gunv mborqv daaih. Liuz hnangv naaiv nor ei fin-saeng gorngv daaih nyei, gorqv-kaeqv aac. Mv gaengh hnangv naaic haac, mv gaengh liemh zeih yiem naaic ndoqc haic, aav dangh yietc nyiemv, aav dangh yietc jatv, mv gaengh haac. Gaengh lorqc laah, gaengh lorqc. Mv baac laah, yie samx jienv nyei, fin-saeng gorngv mv deix 14 nyungc naaiv mbuo maaih biaa nyungc nor mbuo butv baeng nzauh aqv. Nziex nor oc, gorngv nziex maaih biaa nyungc fai maengx? Nziex maaih biaa nyungc fai maaih biaa nyungc dongh mbuo za'gengh maaih nor, nziex naaiv 14 nyungc nor mbuo haih butv naaiv. Naaiv yie zaah mangc nyei laah, yie zaah mangc yie maaih mbu'ziex nyungc nyei mv bei naaiv. Yietc nyungc maaih mv dien, mv dien aac, mv maaih camv, yietc nyungc maaih mv dien, mv dien. Maaih yietc nyungc maaih deix, maaih deix nyei mv maaih camv hnangv. Laanh meih maaih haaix norm dorngx camv fai maaih mbu'ziex juqv nyungc faaux maengx fai? Yie mv nangc maaih ndongc haaix, mv nangc maaih ndongc haaix. Yie gorngv meih naaiv ni dongh wuov, naaiv fin-saeng gorngv wuov, dangh yaac mv gorngv waac sekv-sekv nyei. Dangh gorngv waac camv gorx, ninh gorngv waac camv gorx dauh aac. Naaiv ninh gorngv yaac bun, naaiv ninh gorngv bun gorngv ziouc caux mv bun gorngv ziouc. Hnangv nor, hnangv nor fin-saeng, ei fin-saeng aav dangh naaiv naaic benx yietc diuc dongh wuov dangh fin-saeng haih dau deix gorngv, ei yietc nyungc maaih deix baav, deix baav naaic, naaiv yaac haih maaih buonc bieqc deix wuov bung fai oc. Hnangv naaic gorngv fin-saeng gorngv mv baac lengc jeiv nyei oc, nzauh mienh muangx oc, hnyouv kungx oc, gengh maaih hniev nyei wuov nyungc eix leiz hnangv gunv gorngv haiz ganh benx dingx laaih nyei mienh, liemh zeih ndortv hnyouv oc, liemh zeih ndortv hniev sou oc, fai oc, hnangv naaic nor, nyanc yaac maiv oix nyanc oc, maiv oix nyanc ga'naaiv oc, maaih ziex nyungc nyei oc, liemh zeih jaa hniev sou, yie mv gaengh maaih oc, bueix maiv njormh oc. Wuov lengc jeiv nyei gu'jatv gorngv taux naaiv nor, gorngv zien, gorngv deix zien nyei jauv, gorngv taux mv nangc zien nyei jauv, gorngv deix zien gorngv, maaih hnoi maaih deix nor ninh mbuo mingh hoqc Ging-Sou oc, liuz aeqv, ninh mbuo bueix mv njormh, ninh mbuo mingh tov fin-saeng tengx daux gaux bun nor. Ninh gorngv liuz mingh taux fin-saeng naaic gaax, meih mbuo bueix dongh hnyouv bueix mv njormh? O, ih hnoi yie mbuo hopv ga'fei camv haic, bueix mv njormh. Hnangv nor fin-saeng heuc ninh mbuo nzuonx gunv nzuonx mi'aqv, mv zuqc daux gaux aqv. Meih mbuo naaiv naaic yie mv qiemx zuqc daux gaux. Eix leiz se mv zeiz gorngv nzunc baav hnoi baav oc, hnangv yie zorqv nyungc zeiv hnangv oc. Se gorngv ih hnoi lungh hnoi zanc yie bueix njormh yietc i norm ziangh hoc fai buo norm ziangh hoc nor, lungh muonz zanc nor bueix mv nangc njormh aqv. Lungh muonz zanc nor duqv bueix njormh, mbienv mingh mbienv daaih noic mv duqv bueix aqv. Naaiv se mv zeiz hnangv naaic. Mv baac lengc jeiv nyei gauh camv, gauh kaeqv gorngv taux bueix maiv njormh nyei jauv naaic, lengc jeiv nyei haiz mienh gauh camv oc, gauh camv benx naaiv oc, liuz. Mv baac wuov fin-saeng gorngv oix zuqc saauv gaax maaih biaa nyungc gu'nguaaic maengx. Hnangv nor nor, naaiv se benx pou-tong nyei nzunc baav oc, bueix maiv njormh nyei jauv se hnangv maaih deix sin se goiv yienc fai maaih ziex nyungc nyei jauv daaih zoux bun mbuo bueix maiv njormh fai hnamv camv fai nor. Hnangv gorngv mv gaengh gorngv taux gorngv o mbuo butv baengh nzauh nyei jauv hnangv naaic nor oc, hnangv naaic nor. Zeiz nyei fai fin-saeng bueix maiv njormh nyei jauv gauh camv naaic haiz mienh buangh naaiv norm la'nyauv nyei jauv gauh camv oc, hnangv naaic nor. Zeiz nyei, ndau wuov porv mengh bun hiuv gorngv mv deix 14 nyungc naaiv mv zeiz benx nzunc baav, mv baac oix zuqc hnoi-hnoi benx buangv ndau wuov nyei i norm leiz-baaix gu'nguaaic maengx se 14 hnoi, hnoi-hnoi benx ndau wuov 14 hnoi gu'nguaaic maengx. Ninh se gorngv mbuo gorngv waac-njomc yiem haaix naaic, mbuo ganh gorngv waac-njomc, mbuo ganh caux mbuo ganh gorngv, yietc sic nyiemv yietc sic jatv, mv zeiz nzunc baav hnangv, hnoi-hnoi benx 14 hnoi gu'nguaaic maengx wuov nyungc. Gauh kaeqv, benx gunv gorngv waac-njomc 10 hnoi hnangv, gaengh taux 14 hnoi naaiv bun cing mv gaengh butv baengh nzauh. Gunv gorngv duqv nyei oc, 10 hnoi gu'nyuoz. Ninh caux nor gauh kaeqv ganh gorngv waac-njomc ndaangc. Mv baac fin-saeng hnangv ninh mbuo gorngv gauh camv nor, haiz mienh gauh camv naaic ninh mbuo weic bueix mv njormh nyei jauv naaic, hitv deix nor daaih fin-saeng aengx njaaux taux mv deix jauv nyei gorngv bueix mv njormh naaic gauh camv haiz mienh buangh mv kang sic camv nyei. Haiz gorngv bueix mv njormh, bueix mv njormh naaic, nzunc baav naaic ninh mbuo gengh norm la'nyauv nyei jauv nor gengh la'nyauv zuqc mienh camv nyei. Bueix mv njormh nor ninh kouv nyei oc, maaih ziex dauh ninh mbuo haiz ninh mbuo gorngv daaih nor hnangv naaic nor. Yie haih mbuox duqv nyei, ndau wuov bueix mv njormh naaiv, da'yietv nyungc, se gorngv mbuo maaih dorngx kuonx hnyouv, maaih dorngx kuonx hnyouv zoux ndau wuov dongh wuov mbuo liuc leiz mv sung, mbuo hnamv jienv oix ninh nyei ผลประโยชน์, ninh hnamv jienv oix bun ninh duqv hnangv nor, mv baac ndorm zinh nziouv hmuangx naaic ninh benx mv cuotv hnangv naaic. Liuz nor zoux bun mbuo kuonx hnyouv, zoux bun mbuo nyauv hnyouv, hnangv mbuo dingc hnyouv, mbuo dingc hnyouv gorngv mbuo oix duqv zipv nyungc, oix buatc nyungc, oix buatc nyungc, mv baac ninh cuotv daaih nyei jauv-louc, ninh cuotv daaih nyei naaic mv doix dongh wuov mbuo oix wuov, mv doix mbuo dingc hnyouv, mv doix mbuo mauv wuov, aeqv, zoux bun mbuo nyei hnyouv maiv henh. Naaic benx yietc nyungc zoux bun mbuo mv haih njormh. Da'nyeic nyungc zoux bun mbuo mv haih njormh se mbuo buonv-sin maaih baengc. Buonv-sin maaih baengc naaiv, mbuo yietv maaih dorngx nyauv jienv hnyouv, ndongc hnoi zanc meih jiex mingh daaih zoux nyungc zoux nyungc nor, meih mv nangc haiz meih nyei baengc camv. Mv baac lungh muonz zanc sekv njiec nyei ziangh hoc mienh camv bueix njormh nzengc, mbuo ganh yaac dingh mv zoux gong, nzunc nor mbuo nyei baengc cuotv aqv. Mbuo nyei baengc yiem mbuo buonv-sin wuov, mv norm dorngx mbuo yaac mun mbuo yaac haiz, norm dorngx mun mbuo yaac haiz, norm dorngx mun mbuo yaac haiz aqv. Hnangv naaic, ninh maaih i nyungc, da'yietv, nyauv hnyouv yiem nqorngv-famv. Da'nyeic, nyauv hnyouv yiem buonv-sin. Buonv-sin maaih nyei baengc, mbuo dingh njiec naaic, mv norm dorngx mun cuotv daaih mbuo oix njormh yaac mv haih njormh. Dangh norm dorngx aengx mun cuotv, mbuo oix njormh yaac mv haih njormh. Liuz aeqv, da'faam nyungc, mbuo nyanc ga'naaiv. Se gorngv mbuo nyanc ga'naaiv ba'laqc hmuangx cung nyanc liuz, mbuo bueix njormh nor, ndongc haaix yaac mv haih njormh aqv. Weic zuqc meih nyei ga'sie mbuoqc zoux jienv gong nyei, meih nyanc hmuangx daaih ga'sie mbuoqc mv duqv qangx morc wuov deix lai-hnaangx ziangx mingh fungx sung liuc leiz sung mingh aqv, caux mbuo juangc jienv hitv kuonx. Ninh mv duqv ndau wuov hnangv nor zoux. Liuz mbuo nyanc beuv, nyanc zungx, nyanc liuz aeqv, mbuo ziouc bueix njormh. Bueix njiec ga'sie mbuoqc ninh zoux gong, ninh daaih oix zuqc morc deix lai-hnaangx, ninh nyei gong daaih dongh naaic, zoux bun mbuo daaih maiv haih njormh aqv. Ndongc haaix yaac nyauv mbuo ziangx. Ndau wuov nyei pou-tong gauh camv naaic buo nyungc laai aqv. Mbuo nyauv hnyouv, guaax hnyouv, yiem nqorngv-famv. Da'nyeic nyungc, sin zaangc buonv-sin nyei baengc. Mienh gox mienh gauh aqc duqv njormh weic haaix diuc? Faix nyei lunx nyei ziangh hoc mbuo qaqv dorh mbuo nyei buonv-sin mingh maaic qaqv, maaic gong, zoux gong, hniev gau, nyiex gau, naaiv buix camv gau, hniev gau, baeng mbuo nyei jaan, corng mbuo nyei jaan, dorh mbuo nyei mbungv mingh ndau wuov nyei bun ga'naaiv buix ngaatv mbuo. Zuov taux mbuo gox daaih nyei ziangh hoc, mbuo nyei mbungv-daaux mbungv-nyatv jiez gorn maaih baengc. Ndau wuov mbuo nyei kuangv, mbuo nyei cie, mbuo nyei kuangv wuov jiez gorn waaic jienv mingh, ninh nyei ding njien jienv mingh, ndau wuov ding latv jienv mingh, waaic jienv mingh. Liuz mbuo nyei ga'naaiv mun, mienh camv yietv sekv njiec, mbuo bueix njiec nyei ziangh hoc, haaix norm dorngx mun mbuo yaac haiz, mbuo yaac hiuv aqv. Norm ziangh hoc naaic mbuo ganh nyei buonv-sin jiez gorn haiz, weic zuqc mbuo nyei buonv-sin zaah mbuo ganh. Meiv-Guoqv nyei waac heuc ndau wuov nyei self analysis. Mbuo yietv dingh njiec nyei ziangh hoc, mbuo nyei buonv-sin jiez gorn zorc mbuo. Lungh muonz zanc mbuo bueix njormh, se gorngv mbuo duqv bueix njormh longx nyei nor, mbuo nyei sin naaic ninh zorc ninh ganh. Haaix norm dorngx mun ninh zorc ninh ganh, jaan nyuiz, jaan ndau mun naaic ninh zorc ninh ganh, buonv-sin ganh zorc mbuo ganh. Liuz nor, dongh wuov mbuo zorc mbuo ganh nyei ziangh hoc naaic, mbuo haiz norm dorngx mun, norm dorngx mun naaic mbuo haiz mbuo hiuv, zoux bun mbuo mv haih njormh. Da'nyeic nyungc, yie mbuox mienh camv, nyanc hnaangx lungh muonz nyanc nziouv deix, nyanc nziouv deix, nyanc liuz mv dungx bueix. Nyanc baac liuz ndongc haaix zuov i norm, mingh lorz buo norm ziangh hoc mbuo bueix. Norm ziangh hoc naaic mbuo nyei ga'sie ninh morc lai-hnaangx morc ziangx, ninh fungx mingh domh jaangh, fungx mingh jaangh dorn, ninh fungx bieqc ga'sie mbuoqc, ninh zoux gong ziangx mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo bueix njiec nor, ninh mv zuqc zoux gong, ninh mv maaih nyauv mbuo. Lungh muonz bueix maiv dungx nyanc ndau wuov nyei lai-hnaangx ba'laqc zaih, yaac mv dungx nyanc zungx, mv dungx nyanc ba'laqc camv. Ndau wuov nyei maaih camv nyungc zoux bun mbuo maiv kangv njormh, nyauv nqorngv-famv, ndau wuov nyauv sin zaangc nyei baengc, aengx caux mbuo nyanc ga'naaiv, mbuo nyanc maiv horpc. Meih nyanc mv horpc nor, ninh yaac aqc bun meih. Liuz gorngv maaih seix hnyouv nyei sic, Saadaan naaic nyauv naaic daaih maaih ziangx, mbuo daaih mv haih ndau wuov simv cuotv weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx borngz nyei jaax naaic caux dongh wuov yiem ndaamv-lungh wuov dauh mienv, mienv yaac maaih caux mbuo, mv baac gauh camv nqorngv-famv sin caux mbuo nyanc ga'naaiv. Hnangv naaic nor, hnangv nor mienh muoz hnamv daaih mbuo hnangv nor mbuo duqv muangx fin-saeng njaaux liuz orqc, maaih ziex dauh duqv gorngv orqc, hnangv dauh yietc dauh mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv gorngv, O, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng za'gengh tengx duqv yie camv haic oc. Orqc, njaaux nyei jauv za'gengh duqv bieqc hnyouv haic. Naaiv liuz mv dauh fih hnangv nyei fiev daaih gorngv, horpc zuqc hnangv haaix nor gorngv, horpc zuqc hnangv haaix nor gorngv mbuox fai orn hnyouv lorz ndie-sai caux nyanc ndie nyei jauv. maiv kangv lorz mor fai maiv kangv nyanc ndie wuov nyungc eix leiz oc, hnangv dauh baav oc, hnangv naaiv ninh naaic daaih se gorngv weic zuqc se gorngv hnangv wuov deix maiv kangv lorz ndie, maiv kangv lorz ndie-sai, maiv kangv nyanc ndie naaic, mbuo zuqc hnangv haaix nor tengx se gorngv ninh mbuo jiez gorn maaih naaiv nyungc baengc fai hnangv naaic nor, fin-saeng? Nor yie dau dangh joux waac ndaangc dangh mbuo wuov la'kuqv oc. Yie maaih za'eix bun mbuo butv baengc nyei mienh, lengc jeiv butv baengc nzauh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv nyiemc oc. Ninh mbuo mv nyiemc gorngv ninh mbuo maaih baengc nzauh. Weic zuqc jangx jienv jangx yie gorngv wuov, maaih deix naaic ndau wuov nyei ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv ninh mbuo ganh. Ninh mbuo zungv ndau wuov nyei mv hiuv nyei jauv fai mv mengh baeqc mv baac ninh mbuo haiz ninh mbuo ganh hiuv gau, haiz ninh mbuo ganh mengh baeqc gau, haiz ninh mbuo ganh ndau wuov nyei guai gau, maaih banh zeic gau. Weic zuqc ninh mbuo bieqc hnyouv ninh mbuo ganh nyei jauv naaiv ninh doix-dekc mingh. Ninh ganh caux ninh ganh doix-dekc mingh nor, ninh mbuo gauh camv naaic ninh mbuo mv nyiemc, ninh mbuo mv laengz gorngv yie benx baengc nzauh nyei mienh. Weic zuqc ih jaax hnoi mbuo baamh mienh mbuo gorngv nyei waac naaic, ndau wuov tengx mv duqv. Mbuo zorqv baengc nzauh nyei mienh daaih mingh mborqv wuov laanh mienh nyei jaax-zinh benx ga'naaiv buoz-ndin. Mbuo zorqv baengc nzauh daaih mingh zorpc jienv ga'naaiv buoz-ndin. Liuz wuov zoux bun haaix dauh oix haiz gorngv ndau wuov ninh butv ndin, maiv maaih yietc dauh oix haiz gorngv yie naaiv ga'naaiv buoz-ndin mienh. Liuz nor, wuov laanh mienh benx jienv baengc nzauh nyei mienh naaic, ninh qiemx zuqc mingh buangh ndie-sai haic mv baac ninh maiv oix nyiemc. Ninh maiv oix nyiemc gorngv yie benx baengc nzauh nyei mienh, yie maiv zeiz ga'naaiv buoz-ndin nyei mienh, yie mv zeiz benx โรคประสาท nyei mienh, yie maiv nyiemc. Hnangv nor ninh maiv kangv mingh buangh ndie-sai. Liuz hnangv haaix nor se gorngv benx ninh nyei auv fai benx ninh nyei nqox, benx ninh nyei domh mienh, mbuo haih hnangv nor mbuox ninh. Mbuo haih mbuox ninh gorngv, maa fai yie fai die fai mbuo benx ninh cai-doix, yie ganh yaac qiemx zuqc mingh buangh ndie-sai nyei, yie mv baac maaih nyungc baav ndau buonv-sin maiv wangc siangx nyei jauv. Hnangv nor yie qiemx zuqc meih mbienx jienv yie mingh. Mbuo lomh nzoih mingh, yie qiemx zuqc meih mbienx jienv yie mingh. Naaiv mv dungx gorngv ninh benx maaih baengc nyei mienh, ninh benx ga'naaiv baengc, ga'naaiv nzauh nzang nyei mienh, benx ndau wuov buoz-ndin mienh fai benx baengc nzauh, oix zuqc dorh meih mingh buangh ndie-sai. Mv dungx gorngv dorh ninh daaih gorngv, mbuo gorngv mbuo ganh. Mbuo ganh qiemx zuqc mingh buangh ndie-sai, mbuo yaac maaih camv nyungc baengc nyauv mbuo, liuz mbuo heuc ninh mbienx jienv mbuo mingh, caux mbuo mingh, dorh jienv ninh mingh taux ndie-sai nyei biauv, bieqc ndie-sai nyei ndau wuov qongx gu'nyuoz mingh. Wuov nzunc naaiv mbuo gorngv deix mbuo ganh nyei mv baac gauh camv meih mbuo jiez gorn neqv bieqc ninh. Oix zuqc maaih za'eix haih dorh ninh mingh taux ndau wuov mingh buangh ndie-sai. Mbuo kungx nuqv ninh, nuqv ninh, nuqv ninh hnangv nor, ninh daaih maiv laengz mingh aqv. Mv baac mbuo nuqv deix mbuo ganh heuc ninh mbienx jienv mbuo mingh. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv dau deix naaiv norm za'eix bun taux mienh muoz duqv muangx deix, duqv haiz deix oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh. Gorx-kaeqv ni mangc lengc jeiv nyei maaih deix nyungc oix naaic deix fin-saeng fai lengc jeiv ninh mbuo duqv buatc taux naaiv deix oc, 14 nyungc, se gorngv mbuo jiez gorn butv baengc nzauh caux hnyouv qaqv nor, butv baengc nzauh nyei mienh nor, mbuo maaih deix haaix nyungc nyei fiem-fingx eix leiz cuotv daaih. Hnangv jiex fin-saeng gorngv nor, cuotv daaih se hnoi-hnoi hnangv naaiv liuz aqv, gauh camv 14 hnoi gu'nguaaic maengx nor orqc. Hnangv naaic nor, liuz mbuo se gorngv mbuo nyei ga'hlen mienh, dongh mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo nyei nqox fai mbuo nyei, dongh mbuo hiuv duqv nyei mienh orqc, maaih naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx cuotv daaih orqc, hnoi-hnoi maaih naaiv nyungc eix leiz 14 hnoi gu'nguaaic maengx yaac lengc jeiv nyei aengx hnangv fin-saeng gorngv nor, camv nor hnamv daaih lengc jeiv nyei maaih biaa nyungc fai gu'nguaaic maengx nor orqc. Hnangv naaic nor, wuov laanh mienh maaih biaa nyungc fai gauh camv yiem naaiv deix 14 nyungc nyei jauv-louc gorx-kaeqv. Dongh fin-saeng aengx tipv deix dongh wuov, dongh mv deix mienh nor korv-lienh nyei dongh wuov, hnangv fin-saeng gorngv nor, dongh wuov 12 wuov norm zanc-zanc hiuv duqv ganh, zanc gorngv, zanc-zanc hiuv duqv ganh zoux dorngc, zanc-zanc zungv daaih mietc dorngc nyei jauv naaic, zanc gorngv mienh zanc-zanc nuqv jienv mbuo fai zanc-zanc haaix zanc yie naaic benx yietc dauh zoux dorngc nyei mienh haic, ganh yaac mv guangc yie ganh nyei zuiz, mienh yaac mv guangc yie nyei zuiz, mienh haaix ndorm haaix nzauh haic, kouv haic, zanc-zanc naaic maaih jienv norm ndau wuov hnangv gorngv zoux dorngc nyei jauv fai zuiz nyei jauv nor, zatv jienv ganh la'haaix nyei deix jauv naaic. Yie buatc maaih mienh hnangv nor nyei. Hnangv gorngv mbuo hiuv duqv gorngv, hnangv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mv baac maaih deix mienh zungv mv bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Naaiv fin-saeng gorngv ninh buatc benx 12 nzunc lorqc. Yie hnamv daaih mv deix mienh nor gengh kouv nyei, yie buangh camv dauh nyei. Maaih camv maaih zoqc nor, mbuo zungv daaih maaih nyei, mbuo zuqc mbuo dauh dauh daaih zoux dorngc nyei nyei. Hnangv gorngv auv-nqox deix fatv zoux dorngc doic fai nor, liuz nor aengx zungv yietc bung gorngv guangc zuiz fai bung muonc daaih zipv jienv mv haih guangc zuiz nyei jauv hlaax kengx kouv haic. Tov fin-saeng tengx tipv deix norm dorngx diuh fai daaih deix norm dorngx gorngv. Duqv nyei, duqv nyei oc, duqv nyei. Ndau wuov bangc naaiv mienh muoz-doic qiemx zuqc naaic haaix nyungc gunv naaic weic zuqc dangh mbuo ndau wuov yietv guon dienx taaih mienh nor, ndau wuov nyei maaih deix mbuo heuc daaih yie yaac maiv haih buangh, maiv haih zorqv. Yie nyei ziangh hoc caux mbuo ziangh hoc mv fih hnangv. Mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv gorngv ndau wuov nyei, yie yietc dauh za'gengh maiv kungx haic nyei mienh. Ndau wuov maaih deix mbuo heuc daaih yie buatc yie haiz oix zorqv nyei mv baac yie maiv haih zorqv weic zuqc yie maaih jienv gong nyei. Hnangv nor se longx jiex nyei ziangh hoc, buangh jiex nyei ziangh hoc oix naaic dongh naaiv norm qangx ndau wuov naaic gauh longx jiex. Duqv nyei gorx-kaeqv aac, ndau wuov naaiv nyungc mienh naaiv ninh mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac gox jienv ganh yaac ndau wuov mborqv jaax-zinh aiv haic bun mbuo ganh. Mbuo qiemx zuqc ninh mbuo ndau wuov, mbuo hnangv haaix nor, mv norm ziangh hoc naaic mv dungx dorh ndau wuov hniev nyei jauv mingh njaaux ninh mbuo. Dorh hniev nyei jauv mingh njaaux ninh mbuo naaic, ninh mbuo mv haih zipv mv duqv, ninh mbuo oix bieqc hnyouv mv baac ninh mbuo mv haih bieqc hnyouv. Ninh mbuo njaaux nyei jauv naaic maaih deix zoux bun ninh mbuo haiz ndau wuov gauh doix-dekc zuqc naaic ninh mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. Mbuo oix zuqc dorh ninh mbuo mingh lorz ndau wuov ndie-sai. Ndie-sai ninh mbuo maaih ndau wuov nyei, maaih ndie, maaih ndau wuov maaih deix benx supplement, benx ndau wuov nyei vitamin tengx mbuo. Ninh mbuo caa zuqc ndau wuov nyei serotonin, ninh mbuo caa zuqc ndau wuov dopamine, tengx ninh mbuo nyei nqorngv-famv haih a'hneiv ninh mbuo ganh, tengx ninh mbuo nyei nqorngv-famv haih hnamv duqv cing, hnamv duqv horpc, ndau wuov haih bieqc hnyouv duqv horpc ninh mbuo ganh. Maaih, se gorngv ndau wuov yie yietc dauh yie sienx daux gaux, yie gengh sienx Tin-Hungh nyei qaqv, yie yaac sienx daux gaux. Liuz yie yaac bangc daux gaux, mv baac yie mv zeiz ndau wuov, hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv undermine taux daux gaux nyei qaqv. Nyungc baav mbuo ndau wuov nyei ndaangc haih bun ninh bieqc hnyouv taux lingh wuonh nyei jauv, mbuo oix zuqc zorc buonv-sin nyei buonc ndaangc. Ninh nyei nqorngv-famv, se gorngv ninh nyei nqorngv-famv naaic maiv cing, ninh butv jienv ndin fai ninh maiv cing maiv coqv nyei, ninh diuv nquin jienv fai in nquin jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo daux gaux bun ninh naaic, ninh maiv mengh baeqc, ninh maiv haih zipv. Daux gaux nyei qaqv yaac aqc duqv ndau wuov njiec taux ninh. Hnangv nor nyungc baav lengc jeiv nyei baeng nzauh naaiv mbuo qiemx zuqc lorz ndau wuov ndie-sai. Ndie-sai ninh mbuo gengh maaih ndie haih zaah duqv hiuv duqv gorngv mbuo nyei baengc. Ndau wuov mv zeiz gorngv dauh dauh ndie-sai hiuv, dauh dauh ndie-sai ndau wuov haih. Oix zuqc za'gengh liouc taux baeng nzauh nyei mienh. Maaih deix ndie-sai bun ndau wuov baeng nzauh nyei ndie naaic, ninh mbuo bun daaih ba'laqc henv haic nor, haih zoux hoic mienh. Maaih deix bun daaih ndau wuov nyanc mv zuqc nor, zorqv daaih lov nyei nqorngv-famv doqc ndonc mingh. Zorqv ninh nqorngv-famv doqc hngongx mingh aqv, ninh za'naaic hngongx mi'aqv. Ninh za'gengh maaih ziex dauh mienh naaic mingh lorz dorngc ndie-sai, ndie-sai bun ndie daaih zorqv nqorngv-famv zoux nqorngv-famv ndonc, nqorngv-famv zoux bun ninh hnaanx njiec, bun ninh sienc njiec. Mv dungx zoux gong ba'laqc beqv. Mbuo nyei nqorngv-famv naaic ninh zoux gong beqv haic mv duqv. Ninh zoux gong ba'laqc beqv haic nor, ninh zoux haih hoic mbuo. Ninh zoux gong ba'laqc sienc haic ninh yaac ndau wuov mv tengx mbuo. Maaih deix ndie-sai mv hiuv duqv longx nyei mienh nor, la'guaih bun ndie henv daaih zorqv nqorngv-famv zoux ndonc zoux hngongx mienh nor, za'naaic yietc liuz hngongx mi'aqv, mv haih ndau wuov nzang hnangv loz wuov. Mbuo yaac oix zuqc faix fim yiem naaic nyei. Mv baac bipolar disorder nyei nyungc i diuc eix leiz fiem-fingx nyei baeng nzauh naaiv caux ganh nyungc baeng nzauh mv fih hnangv oc. Aa deix mbuo oix gorngv taux camv nyungc nyei, maaih ziex nyungc nyei baeng nzauh. Mv baac ih zanc naaiv mbuo hoqc jienv gorngv bipolar disorder. Naaiv se maaih i diuc eix leiz fiem-fingx nyei baeng nzauh. Mienh maaih nyungc baeng nzauh zoqc deix nyei, mv nangc ndongc haaix camv. Pou-tong nor maaih ganh nyungc, duqv deix mbuo daaih gorngv taux naaic. Naaiv benx lengc jeiv nyei baeng nzauh. Ndau wuov nyei qiemx zuqc ndie bun ninh nyei nqorngv-famv haih hnamv duqv horpc, haih hnamv duqv cing. Liuz wuov nzunc mbuo daux gaux nyei jauv maanc daaih bieqc daaih dengv. Mbuo orn hnyouv nyei waac maanc daaih bieqc daaih dengv. Mbuo noic mv duqv ninh nqorngv-famv hnamv duqv cing hnamv duqv horpc nor, daux gaux nyei waac yie sienx gorngv ninh yaac mv haih zipv. Liuz aeqv, mbuo dorh longx nyei waac daaih orn hnyouv ninh daaih ceix ninh, ninh yaac maiv haih zipv. Bipolar disorder nyei ndau wuov baeng nzauh naaiv qiemx zuqc ndie camv jiex, za'gengh qiemx zuqc ndau wuov nyei ndie, dongh ninh buonv-sin mv haih zoux mv horpc. Ninh buonv-sin caa zuqc ndau wuov serotonin tengx bun ninh haih a'hneiv ganh, tengx ninh ganh ndau wuov hnamv duqv tong, hnamv duqv horpc. Dopamine tengx bun ninh haiz maaih njien-youh hnyouv, orn-lorqc hnyouv wuov. Ninh qiemx zuqc ndau wuov mv deix ndie nyei za'eix tengx ninh ndaangc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz duqv bieqc daaih yaac fiev waac daaih naaic, laengz zingh fin-saeng yiem ih muonz mbuo duqv juangc jienv oc, mangc taux dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux 14, 15 nyungc gorngv taux i diuc eix leiz fiem-fingx nyei baeng nzauh nyei jauv. Liuz mbuo duqv hoqc hiuv daaih liuz mbuo ziouc haih samx jienv ga'hlen mienh oc. Se gorngv mbuo nyei yiem fatv mbuo nyei mienh oc, mbuo hmuangv doic gu'nyuoz maaih dauh buangh zuqc naaiv deix jauv, mbuo hnangv haaix nor haih lorz jauv cuotv fai hnangv haaix nor haih tengx ninh mbuo oc. Naaiv naaiv benx longc haic nyei qangx oc. Hnangv nor, ih muonz mbuo nyei naaic nyei jauv se naaic hnangv naaiv liuz aqv, ndau mbuo aengx juix ziangh hoc bun fin-saeng mangc gaax yiem naaiv setv mueiz ih muonz nyei lingc jeiv fin-saeng aengx zorqv deix hnyungv daaih jaa buoz ih muonz nyei oc, setv mueiz nyei ziangh hoc oc. Setv mueiz daaih yie dorh mbuo ndau wuov caux yie mangc i ziex nyungc ndiangv nyei za'eix mbuo duqv juangc jienv taan, taan deix mi'aqv. Mv baac yie aengx dorh mbuo daaih mangc i ziex kang ndiangv nyei za'eix se, oops. Okay. Yie oix bun mbuo hnamv deix taux, naaiv se mv zeiz ndo nyei za'eix, yie gorngv ndiangv nyei za'eix se bun taux mbuo bieqc hnyouv taux ih muonz gorngv taux nyei camv nyungc eix leiz fiem-fingx dongh mbuo haih ging hnyouv fai haih dorh daaih mangc, dorh daaih beiv mangc. Mv baac mbuo mv dungx la'guaih dorh mv deix 14 nyungc daaih la'guaih mingh, ndau wuov dorh mingh beiv wuov dauh, beiv wuov dauh liuz gorngv, O, meih ziouc maaih nyungc baeng nzauh. O, meih ziouc maaih i diuc eix leiz fiem-fingx nyei hnyouv nyei baeng nzauh. Oix zuqc faix fim mbuo mv la'guaih haih dorh mingh, dorh naaiv mingh, mingh dingc haaix dauh cuotv liuz bun ndie-sai dingc. Cuotv liuz mbuo dorh ninh mingh bun ndie-sai dingc, ndie-sai haih zaah duqv gauh muonc gauh toux liuz haih dingc duqv horpc. Mbuo ganh nor mbuo mv haih ndau wuov dingc mv horpc yaac mv haih funx mv horpc oc. Ndau wuov yietc nyungc bun mbuo jangx taux, mv mbuo ganh mbuo mv haih zaah haaix dauh nyei baengc liuz mv haih mborqv jaax-zinh bun ninh mbuo cuotv liuz ndie-sai hnangv. Maiv gunv haaix nyungc zoux bun ndau wuov nyei mienh fai zoux bun meih ganh ndau wuov maaih baeng nzauh, haaix zanc mbuo buangh zuqc nor, mbuo oix zuqc mingh lorz ndie-sai. Lorz ndie-sai yaac dongh wuov hiuv duqv longx nyei ndie-sai, bieqc hnyouv taux baeng nzauh nyei ndie-sai, bun ninh mbuo tengx mbuo zaah mangc. Naaic benx ndau wuov nyei yietc nyungc. Mbuo yaac haih daux gaux lorqc. Mbuo haih ndau wuov daux gaux tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo, bun mbuo haih mingh lorz duqv buatc, mingh buangh duqv zuqc dongh wuov hiuv duqv longx haih zaah duqv horpc nyei baeng nzauh nyei ndie-sai. Se gorngv ninh mbuo zaah dorngc, ninh mbuo bun dorngc ndie, bun dorngc za'eix, maaih ziex dauh yie buatc za'gengh zipv dorngc ndie liuz, za'naaic zorqv dauh mienh doqc hngongx. Ndau wuov nyei ninh benx baeng nzauh daaih mv nangc ndongc haaix lauh, benx deix baav hnangv. Mingh bun ndie-sai zaah, ndie-sai zaah dorngc bun ndie nyanc liuz, zorqv ninh nyei nqorngv-famv zoux hngongx zoux ndonc nyei. Yietc liuz za'naaic hngongx hngongx, za'naaic ndonc ndonc wuov hnangv, maiv haih longx faaux aqv, maiv haih duqv ndau wuov nyei henv faaux hnangv loz wuov. Faix fim nyei, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo haih mingh buangh duqv zuqc za'gengh hiuv duqv longx, haih zaah duqv cuotv, haih longc duqv horpc nyei za'eix nyei ndie-sai. Aav dangh ndie-sai la'guaih bun ndie zorqv mbuo nyei baengc mienh zoux hngongx zoux waaic mingh, mbuo mv haih mingh caux ninh mbuo doix-dekc haaix nyungc. Maaih ziex dauh ndau wuov yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, hungh jaa bun haaix nyungc ndie, haaix zanc bun, bun mbu'ziex naaic ninh mbuo zuqc fiev njiec sou-gorn. Fiev njiec sou-gorn liuz aeqv, dinh hnoi maaih sic nor, ndau wuov mv deix sou-gorn naaic oix zuqc koi daaih mangc nzengc. Haaix norm hnoi, haaix norm zanc meih bun ndie mv dauh baengc mienh, bun ndongc haaix camv, haaix dauh benx baqv ndie mienh, haaix dauh benx goux mv dauh baengc mienh nyei mienh wuov, ninh mbuo mingh zaah duqv cuotv nzengc deix jauv-louc. Mv baac se gorngv yiem mbuo ganh norm guoqv, ganh norm deic-bung ni, dongh wuov mv maaih jienv nyei jauv, fai mv gunv maaih jienv mv baac meih mv maaih zinh mv maaih nyaanh, meih mv maaih za'eix nor, meih liemh mv haih noic duqv mv deix sou-gorn daaih mangc. Liuz aeqv, maaih ziex dauh mbuo baengc mienh duqv zipv dorngc ndie, zipv dorngc za'eix, za'gengh zoux ninh nyei ndau wuov maengc yietc liuz waaic mi'aqv. Za'naaic mv duqv longx faaux. Naaic mbuo ging hnyouv taux norm dorngx oc. Liuz yaac maiv dungx longc dorngc sienx fim. mv dungx longc dorngc sienx fim hnangv laanh baav mienh. Dauh baav mienh ninh mbuo gengh longc dorngc sienx fim. Nyungc baav baengc mbuo oix zuqc mingh bangc ndie-sai nor, mbuo oix zuqc mingh bangc ndie-sai. Nyungc baav baengc mbuo ndau wuov oix zuqc mingh bangc ndau wuov orn hnyouv sai fai caangh laangh mienh nyei sai tengx mbuo nor, mbuo oix zuqc mingh lorz naaic nyungc mienh. Yie ganh se mv zeiz ndie-sai, tov bun mienh muoz-doic duqv hiuv. Yie mv duqv hoqc taux ndie nyei jauv, baqv ndie nyei jauv naaic, yie mv duqv hoqc hiuv taux naaic. Mv baac yie hoqc hiuv nyei jauv se benx ndau wuov hnangv caangh laangh mienh fai orn hnyouv sai. Yie hoqc nyei se tengx mbuo bieqc hnyouv mbuo ganh nyei eix leiz fiem-fingx, mbuo hnangv nor zaah mienh nyei eix leiz fiem-fingx liuz aeqv, mbuo longc haaix nyungc za'eix tengx ninh mbuo ceix ninh mbuo hnyouv qaqv, tengx ninh mbuo zieqv ninh mbuo ganh, tengx ninh mbuo bieqc hnyouv taux ninh mbuo ganh liuz aeqv, lorz za'eix yiem ga'nyiec maaih deix yiem ninh ganh fai, yiem hmuangv doic fai, yiem jiu-baang mienh fai, lorz ga'nyiec nyei za'eix bieqc daaih tengx jienv zorc mv dauh mienh. Liuz aeqv, gorngv taux bun ndie nyei jauv, yie mv maaih leiz fiev ndie daan bun ndie ndau wuov baengc mienh, se mbuox taux mbuo duqv hiuv. Yie mv oix bun mbuo bieqc dorngc hnyouv taux ndau wuov nyungc baav benx taux baeng nzauh nyei jauv aeqv, mbuo qaqv aapv Tin-Hungh, qaqv daux gaux heuc Tin-Hungh oix zuqc zorc yie nyei dorn, oix zuqc zorc yie nyei sieqv, oix zuqc zorc yie nyei hmuangv doic, zorc yie nyei auv, yie nyei nqox. Aeqv, mbuo qiemx zuqc mingh lorz ndie-sai tengx nyei ziangh hoc wuov, mbuo mv mingh lorz ndie-sai, qaqv aapv Tin-Hungh. Nyungc baav Tin-Hungh haih zoux nyei, nyungc baav Tin-Hungh yaac dingc zoux, mv baac nyungc baav Tin-Hungh bun ziangx ndie-sai buangv lungh ndiev maaih ziex nyungc ndie, maaih ziex nyungc za'eix. Hnangv naaic mbuo yaac oix zuqc mingh bangc naaic nyei, mv zeiz gorngv kungx daux gaux nduqc diuc hnangv. Ndau wuov nyei oix bun mienh muoz-doic mv dungx bieqc dorngc hnyouv taux longc sienx fim, ndau wuov daux gaux aengx caux bangc dongh Tin-Hungh mbenc baamh mienh nyei guai qauv nyei za'eix wuov, Tin-Hungh maaih deix yaac oix mbuo mingh bangc taux naaic. Liuz aeqv, oix zuqc taan, ndau wuov nyei, maaih deix ndau wuov baeng nzauh nyei fangx zeiv, yie oix bun mbuo mangc mv baac hnamv daaih benx ndau wuov nyei da'nyeic nzunc, mv nzunc ndau wuov nyei, mbuo mangc mv taux mv deix ndau wuov fangx zeiv aqv. Se oix bun setv mueiz daaih oix bun mienh muoz-doic jangx jienv mbuo qiemx zuqc daux gaux lorz Tin-Hungh dorh jauv tengx mbuo. Liuz mbuo yaac oix zuqc zoux mbuo nyei buonc bieqc hnyouv taux baeng nzauh nyei mienh naaiv, ninh mbuo hnangv fu'jueiv lunx hnangv gu'nguaaz siqv nor, ninh mbuo nyei nqorngv-famv naaic. Ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnangv gu'nguaaz lunx nor, mbuo caux ninh mbuo ndau wuov bungx leiz naaic, ninh mbuo mv haih bieqc hnyouv. Mbuo oix gorngv waac hniev nyei bun ninh mbuo. Hnamv jienv gorngv mbuo gorngv hniev nyei waac haih dongh duqv zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo goiv hnyouv goiv eix leiz naaic mv duqv, tengx mv duqv. Daaux nzuonx daaih zoux bun ninh mbuo gauh ndortv hnyouv, zoux bun ninh mbuo gauh ndau wuov mun hnyouv. Liuz yaac mv oix mienh muoz-doic ba'laqc nzauh jiex ndaangc. Tin-Hungh zeix mbuo mouz laanh mienh nyei ziangh maengc cuotv daaih, Tin-Hungh maaih za'eix bun mbuo, mbuo ndau wuov nyei yietv zieqv duqv liuz, mv dungx bungx lorz. Tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo, mbuo ganh yaac oix zuqc daav mbuo nyei za'eix longc mbuo nyei banh zeic. Maaih deix mbuo oix zuqc ndau wuov nyei kuinx deix wuov dauh mienh mingh lorz ndie-sai. Maaih deix mbuo yaac oix zuqc lorz ganh dauh daaih tengx jienv ndau wuov nyei cuotv za'eix daaih bun wuov dauh baengc mienh haih duqv mingh buangh duqv horpc nyei ndie-sai. Maaih deix mv zuqc mingh buangh ndie-sai, maaih deix mingh buangh ndau wuov orn hnyouv sai fai caangh laangh sai nyei mienh. Aengx ninh mbuo bun za'eix daaih tengx mbuo bieqc hnyouv taux weic haaix diuc mbuo hnangv nor sienx. Maaih deix mbuo sienx dorngc, maaih deix mbuo bieqc hnyouv dorngc, maaih deix mbuo laaic dorngc benx jiex daaih nyei jauv wuov, mbuo ndau benx duqv hniev bun mbuo liuz mbuo laaic daaih mbuo naaic hnangv, mv maaih ganh diuc za'eix cuotv aqv. Se gorngv ninh dongh wuov benx jienv baeng nzauh nyei mienh, ninh duqv zipv horpc nyei za'eix liuz, ninh duqv zipv horpc bieqc hnyouv yiem nqorngv-famv hnamv nyei jauv naaic, ninh ganh manc-manc manc-manc haih zorc jienv, manc-manc longx jienv mingh yaac maaih nyei. Maaih deix zungv mv zuqc bangc ndie. Maaih deix zungv mv zuqc bangc ndie weic zuqc ninh bieqc dorngc hnyouv nyei jauv zoux bun ninh hnamv dorngc zoux dorngc mingh hnangv. Aeqv, mbuo tengx ninh manc-manc tiuv dongh ninh bieqc hnyouv dorngc nyei jauv longx daaih nor, ninh ganh cuotv banh zeic cuotv qaqv liuz, zorc jienv ninh ganh mingh. Se ndau wuov nyei gorngv diqv dien mbuo naaiv ndaangc liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo aengx mangc jangv mingh, aengx mangc ndau wuov camv mingh oc, laai aac. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo yiem ih muonz oc, duqv mangc taux 14 nyungc dongh maaih i diuc eix leiz nyei baeng nzauh nyei jauv liuz, mbuo duqv haih dauh daaih hnamv dauh daaih zaah liuz aqv, mangc gaax mbuo haaix nor haih tengx yiem ga'hlen nyei mienh dongh buangh zuqc naaiv nyungc nyei mienh oc. Nyungc a'hneiv fin-saeng gorngv nor gauh camv nor, butv naaiv nyungc i diuc eix leiz nyei baeng nzauh nor gauh camv nor maaih zoqc zoqc nyei nor maiv nangc camv. Hnangv naaic nor mbuo longx haic bun mbuo duqv hoqc hiuv deix, weic zuqc se gorngv ga'hlen mienh benx nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor haih tengx ninh mbuo. Hnangv nor ih muonz mienh muoz mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh mienh muoz mbuo yiem dorh muoz yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv, yiem naaiv leiz-baaix hnoi hoqc hiuv hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv yiem naaiv deix caamx mbuo hoqc hiuv taux baeng nzauh caux nyuoqc qaqv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh zeix en zeix fuqv liuz lengc jeiv nyei. Maaih camv dauh nyei duqv fiev daaih gorngv, o, ih hnoi se benx leiz-baaix hnoi, mbuo jangx taux gorngv Yesu pa'nangh, pa'nangh nyei, mbuo Yesu pa'nangh daaih ziangh jienv aqv oc. Hnangv naaic nor mbuo nyei Ziouv Yesu se ziangh jienv nyei dauh Ziouv Tin-Hungh yaac longc haih tengx mbuo, haih bieqc hnyouv mbuo, yaac haih korv-lienh mbuo, haih zorc mbuo dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor dangv setv mueiz dangv tov fin-saeng oc daux gaux weic mbuo oc yietc zungv yiem naaiv nyei mienh oc, dongh wuov bieqc naaiv nyei mienh daaih oc, mangc gaax maaih deix dongh ninh mbuo buangh zuqc naaiv deix baeng nzauh nyei jauv fai nziex mv zeiz gauh camv nor nziex mv zeiz buangh zuqc naaiv diuc dongh hniev nyei, mv baac gauh camv nor buangh hneng nyei wuov deix, hnamv daaih hneng wuov deix baeng nzauh nor ih jaax hnoi nor gengh ziex dauh haih buangh benx weic zuqc mborqv COVID nyei jauv zoux bun mbuo gengh hnamv camv, nzauh camv, gamh nziex camv. Liuz ih jaax hnoi aengx maaih wuov mborqv domh jaax nyei jauv oc, Ukraine, Russia nyei jauv, aengx zoux bun mbuo nzauh aengx youh nyei jauv. Norm guoqv ga'naaiv oc aengx faaux jaax-zinh, aengx zoux liangx zoux ndeic nyei mienh aengx bui yaac faaux, ndie yaac faaux, ziex nyungc gengh zoux bun mbuo hnamv camv gauh kaeqv zeiz nyei haic. Maaih ziex nyungc nduov horpc zuqc hnamv aqv. Aengx ih jaax lungh ndiev naaic aengx goiv yienc camv, baengc yaac daaih camv, haaix fu'jueiv yaac maaih camv, mv caux domh mienh yiem, mingh yiem diuh norm dorngx. Liuz naaiv aengx zoux bun domh mienh jaax nzauh camv. Faix nyei ziangh hoc yiem jienv biauv yaac daaih heuc fu'jueiv mangc sou, doqc sou yaac mv mangc, kungx mangc deix computer game hnangv, zoux gau domh mienh nzauh nyei aqv. Domh mienh nzauh nyei. Yiem yie mbuo jiu-baang mv baac maaih i buonc nor, maaih i buonc lorqc, ninh mbuo fu'jueiv deix deng hlo duqv 11, 12 hnyangx nyei fu'jueiv. O, gengh se nanv jienv norm phone nor daaih mv haih mingh haaix ndau, lomh daaih dingc dingc nor daaih ziangh hnoi ziangh aanx nyei daaih catv coqv, catv coqv yie naaic hnangv, daaih zoux nyei zoux bun ninh maa nzauh gorx, zoux ninh maa yaac hnangv gorngv nduov jomc za'eix aqv. Daaih caux yie gorngv haaix, yie zungv mv haih dau nyei. Yie hnamv daaih dieh hnoi nor lorz norm ziangh hoc nor gorngv, yie hnamv daaih maaih ziex dauh nduov maa fai die yie hiuv naaiv muangx jienv mbuo nor buangh mv deix jauv lorqc. Daaih deix caux nduov janx zeiz buangh daaih maaih nyei mbe. Yietc nzunc nor, lorz norm ziangh hoc daaih hnangv nor, hnangv haaix nor haih tengx fu'jueiv dongh nyei mv deix ga'naaiv game nyei jauv, hnangv nor haih tengx duqv ninh mbuo. Za'gengh nzauh nyei, yie buatc domh mienh ziex dauh za'gengh nzauh, nzauh camv taux norm dorngx aqv, nzauh camv taux norm dorngx. Hnangv nor bun ziex dauh domh mienh za'gengh maaih, zungv hnamv maaih baengc nyei, dauh baav za'gengh hnamv maaih baengc hnangv fin-saeng gorngv nor. Hnangv nor se buatc hnangv nor liuz tov fin-saeng daux gaux weic liuz hnangv jangx fin-saeng gorngv mbuox mbuo nor, mbuo oix zuqc longc duqv sienx fim horpc eix leiz se hnangv haaix nor. Mbuo nyei buonc njaaux fu'jueiv, gunv fu'jueiv naaic benx mbuo nyei buonc oix zuqc njaaux, oix zuqc gunv. Dongh ninh mbuo faix nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv nor longc, fai ninh hlo nyei ziangh hoc fai ih zanc ih norm ziangh hoc ninh mbuo hnangv haaix nor longc, mbuo oix zuqc hnangv nor gunv. Mv zeiz gorngv bun ninh mbuo longc gau, ninh faix ziangh hoc bun longc qaqv longc longc mv gunv ninh mbuo, mv njaaux ninh mbuo, zoux gau ih zanc ninh mbuo zungv maiv haih guangc aqv. Haaix zanc nanv jienv liuz mbuo aengx daaih gorngv, o, aengx tov daux gaux weic, tov daux gaux weic hnangv naaic nor, mbuo longc dorngc sienx fim wuov nyungc hnangv naaic nor. Naaiv nor mbuo nyei buonc oix zuqc njaaux, mbuo buonc oix zuqc gunv, njaaux gunv ninh mbuo liuz, fih hnangv nyei daux gaux nyei buonc yie mbuo yaac aengx bangc ziouc Tin-Hungh wuov nyungc hnangv naaic nor. Ninh oix zuqc wuov balance nyei wuov nyungc doix-dangc nyei. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc, tengx jienv mbuo yietc zungv oc, hnangv nor haih maaih za'eix, maaih cong-mengh yiem Tin-Hungh daaih liuz hnangv nor haih longc duqv horpc oc. Hnangv naaic nor naaiv liuz gengh ih jaax hnoi aengx yiem Janx-Taiv deic, Janx-Taiv deic-bung bung nor aengx maaih deix ndie, ndie-biouv daaih aengx zoux bun mienh kungx buov deix ndie-biouv camv daaih, o, zoux bun lungh ndiev gengh lunc oc, waaic, zoux bun mienh nzauh camv oc. Hnangv nor nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun mbuo buangh zuqc naaiv deix baeng nzauh caux haih duqv zipv hnyouv qaqv oc. Hnangv nor setv mueiz bun mbuo hiuv gorngv hnyouv qaqv se haih maaih yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, Ziouv Yesu daaih tengx jienv mbuo liuz, mbuo nyei ih hnoi lengc jeiv nyei leiz-baaix hnoi mbuo nyei Yesu se nangh daaih ziangh jienv wuov dauh Ziouv Tin-Hungh mbuo nyei Ziouv Yesu yaac haih bieqc hnyouv yaac haih bun qaqv, bun hnyouv qaqv mbuo dauh Ziouv Tin-Hungh orqc. Laengz zingh Kaeqv caux jienv Lai tengx mbuo jangx taux maaih camv nyungc cui mbuo baamh mienh nyei hnyouv, zoux bun mbuo maaih hnamv camv, zoux bun mbuo hnyouv nzauh faanc, zoux bun mbuo gengh gunv hnamv camv, gunv nzauh camv, gunv bieqc hnyouv camv, gunv guaax hnyouv camv. Ih jaax hnoi se gorngv mbuo yietc zei hiuv duqv, yietc zei buatc, yietc zei bieqc hnyouv taux seix zaangc nyei jauv nor, zoux bun mbuo gengh nyanc mv kuv, bueix mv njormh. Hnangv yie duqv mbuox jiex mienh muoz-doic nor, mienh muoz-doic aac, jangx jienv oc. Naaiv norm lungh ndiev nyei sic, naaiv norm lungh ndiev nyei jauv-louc, yie mv zeiz oix gorngv jaa ndo wuov ga'naaiv buix hniev bun mbuo, mv baac oix mbuox mbuo gorngv, naaiv lungh ndiev nyei sic, lungh ndiev nyei jauv-louc ninh maiv haih heng njiec, maiv haih heng njiec. Weic haaix diuc? Weic zuqc lungh ndiev waaic jienv mingh, baamh mienh waaic jienv mingh, mbuo nyei hnyouv waaic jienv mingh, Saadaan zoux gong beqv jienv beqv jienv mingh. Liuz aeqv, yietc nyungc mbuo haih siou wuonv mbuo nyei sienx fim. Yie mv oix mbuox dorngc mienh muoz, yie mv oix bun mienh muoz bieqc dorngc hnyouv gorngv ndo wuov nyei, mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv mingh hingv naaic njien-youh nzengc, longx nzengc aqv. Za'eix nyei jauv ndo wuov njang hnoi hnaang hnoi bieqc norm hnyangx longx faaux longx faaux. Yie mv oix nduov mbuo bieqc dorngc hnyouv sienx dorngc, mv baac bun mbuo mbenc hnyouv zipv weic zuqc yiem norm baamh gen naaiv longx nyei jauv maiv haih longx faaux. Kungx Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac yiem hnangv, baamh mienh laengz nyei waac tiuv jienv tiuv jienv mingh. Sic nyei jauv mbuo buatc maaih camv faaux, baengc nyei jauv maaih camv faaux. Liuz aeqv, yie dorh mbuo jangx taux 1 Bide 5 zaang 7 yiemc liuz aeqv, ndaangc mbuo daux gaux. Oix bun mbuo jangx taux naaiv weic zuqc nzauh, gengh nzauh oc mienh muoz-doic. Meih mbuo yaac hnyouv nzauh, yie yaac hnyouv nzauh. Mangc taux mbuo, ninh mbuo lungh ndiev nyei kaux fai ninh mbuo zunh box taux lungh ndiev nyei jauv-louc, gunv mangc camv, gunv guaax hnyouv, gunv mangc camv, gunv kuonx hnyouv. Ziex nzunc ndo wuov nyei yie dingc hnyouv daaih yie maiv mangc. Dingc hnyouv daaih mv mangc liuz aeqv, lorz qangx doqc Ging-Sou gauh camv, daux gaux gauh camv. Ndo wuov nyei haaix nyungc mbuo oix mbungh wuov, gaanv jienv mbungh. Mbuo oix bun mbuo nyei fu'jueiv hiuv haaix nyungc ih zanc gaanv jienv njaaux, gaanv jienv mbuox, mv dungx zuov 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 dien hnoi ninh gengh zaih maanz, mbuo mv haih ndo wuov zorc mv duqv. Haaix nyungc ninh njiec nzungh ndo liuz nor mbuo gengh aqc duqv ndo wuov baeng aqc cuotv aqc duqv zorc. Nor se tov ndo wuov setv mueiz yiem 1 Bide 5 zaang 7 yiemc taux 8 yiemc mbuox mbuo gorngv, oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, naaiv se Tin-Hungh, guangc bun Yesu. Oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv korv-lienh mbuo. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv hnamv mbuo. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv guaax hnyouv mbuo caux korv-fiqv mbuo. Saadaan mueic jieqv mbuo, mv baac Tin-Hungh korv-fiqv mbuo. Jangx jienv norm eix leiz oc. Tin-Hungh korv-fiqv mbuo, mv baac Saadaan ninh mueic jieqv mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh gengh mueic jieqv mbuo haic. Ninh kungx oix lorz qangx zoux bun mbuo ndortv hnyouv, guaax hnyouv, nzauh heix nyei jauv. Ih zanc ninh mingh cuotv ziex dauh bieiv, mingh cuotv ndo wuov Vladimir Putin, ndo wuov qiex jiez daaih longc ninh nyei ga'qiex mingh zoux cuotv domh sic longc ndo wuov koi domh jaax daaih mborqv caux ndo wuov Ukraine. Saadaan dorh yietc dauh mienh daaih zoux zuiz hnangv, hoic ziex baeqv ziex cin ziex waanc dauh, hoic ndo wuov mienh camv camv gau. Yiem 8 yiemc Ging-Sou aengx mbungh jienv mbuo, aengx heuc mbuo ging hnyouv. Oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei domh win-wangv wuov dauh. Mbuo nyei domh win-wangv haaix dauh? Se mienv nyei hungh. Mienv nyei hungh nyei maaih haaix nyungc eix leiz? Ninh maaih eix leiz hnangv sienh nor, hnangv nda'maauh nor, kungx lorz mbuo ngaatc nyanc, kungx lorz mbuo zoux hoic, kungx oix zoux zorqv mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo ndortv sienx fim, zoux bun mbuo leih Tin-Hungh go, zoux bun mbuo nyauv hnyouv guaax hnyouv daaih liuz aeqv, maiv mingh lorz Tin-Hungh, maiv daux gaux, mv baac kungx mangc taux sic, nzauh heix sic, nzauh heix sic hnangv, aeqv, bungx ndortv mbuo nyei sienx fim, bungx lunc mbuo nyei sienx fim. Hnangv naaic setv mueiz ziangh hoc yie tov juix 1 Bide 5 zaang 7 taux 8 yiemc bun mbuo liuz aeqv, caux jienv mbuo daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo benx Ziouv nyei ba'gi yungh. Ba'gi yungh nyei eix leiz fiem-fingx za'gengh hngongx haic. Yie mbuo maiv haih mangc go, yie mbuo kungx mangc jienv yie mbuo nyei buoz-zorng ndaangc. Yie mbuo kungx buatc jienv yie mbuo nyei zaux-ndoqv nyeiz hnangv. Gauh go naaic yie mbuo mv buatc, yie mbuo yaac mv mangc, yie mbuo yaac mv gunv mv samx taux. Zoux bun yie mbuo nquin zuiz, zoux bun yie mbuo zuqc zuiz hoic yie mbuo, nduov yie mbuo, zoux bun yie mbuo bieqc dorngc hnyouv dingx laaih yangh pien Ziouv nyei zien leiz. Jiex ninh gen, jiex doic mienh, Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih ganh njiec baamh gen biux mengh meih dongh haaix dauh, biux mengh meih nyei hnamv, dorh meih nyei tin-dorngh nyei fuqv, dorh meih nyei tin-dorngh nyei zingh nyeic daaih ba'baeqc cunv bun yie mbuo baamh mienh. Ziouv Tin-Hungh, meih duqv njiec norm baamh gen daaih zoux ziangx mbuoqc horngh haic nyei sic bun yie mbuo buatc. Liuz, meih yaac hiuv duqv gorngv yie mbuo weic zuiz nqaeqv jienv yie mbuo, zoux bun yie mbuo leih meih go haic. Meih ganh daaih liepc mv norm cien, njiec baamh gen daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, siev meih nyei maengc, mv maaih haaix dauh zorqv meih nyei maengc. Meih ganh siev meih nyei maengc weic zuoqc yie mbuo zuiz-mienh nzuonx, weic tengx yie mbuo jaauv sung yie mbuo nyei zuiz-zaeqv, bun yie mbuo maaih buonc benx Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei baeqc fingx. Liuz, zouv yaac maiv haih gem meih nyei qaqv mv liuz, zouv yaac mv maaih qaqv zorqv Yesu nyei maengc zanx jienv fai zatv jienv yiem wuov zouv gu'nyuoz. Buo hnoi Yesu ganh panh nangh daaih. Meih hingh jiex yangh gen nyei qaqv, meih hingh jiex yiemh gen nyei qaqv. Nyungc-nyungc forv-zeih meih ganh nanv nzoih nzengc. Yiemh gen yangh gen nyei forv-zeih Ziouv Yesu ganh nanv nzoih nzengc. Laengz zingh haic meih njiec baamh gen daaih daic div yie mbuo, yaac aengx biux mengh naaiv hingh jiex Saadaan, hingh jiex zuiz nyei qaqv yiem meih nyei panh nangh nyei qaqv oc, Ziouv aac. Yie mbuo ih hnoi maaih deix duqv ziangh hnoi yiem hmuangx, maaih deix se gox hoqc jiez sin daaih zorng-mbenc yie mbuo ganh oix buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, houc meih zoux yietc nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic. Yiem seix zaangc yie mbuo buatc i nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic benx cuotv yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Se da'yietv, Ziouv Yesu, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, oix zuqc cuotv seix yiem norm baamh gen, yiem la'hlopv haic, kouv haic, aqc haic nyei dorngx, benx hinc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo buatc, dorh Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo haih duqv zieqv. Liuz da'nyeic norm mbuoqc horngh nyei sic, zouv maiv haih gem meih, zouv maiv haih zatv meih, mv baac Ziouv Yesu ganh panh nangh daaih bun yie mbuo maaih lamh hnamv, bun yie mbuo ndoqc nyei, kouv nyei, aqc nyei, nzauh nyei, mv baac yie mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx se yiem Ziouv Yesu. Dongh Ziouv Yesu oix bun yie mbuo hiuv, dongh Ziouv Yesu oix bun yie mbuo buatc nyei, tov Ziouv ganh biux mengh bun yie mbuo duqv zipv nzoih, duqv buatc nzoih. Yaac tov Zaangc Diex Tin-Hungh lengc jeiv nyei orn Ziouv nyei naamh nyouz nyei hnyouv. Lungh ndiev gengh lunc jienv mingh, yie mbuo nzauh haic. Hnoi-hnoi muonz-muonz maaih ziex nyungc benx cuotv daaih guaax yie mbuo hnyouv, zoux bun yie mbuo nzauh heix ih zanc nyei ziangh maengc, zoux bun yie mbuo nzauh heix wuov ndaangc nyei ziangh maengc, nzauh heix taux yie mbuo fu'jueiv guaav fun guaav faqv nyei seix zeiv, ninh mbuo hnangv haaix nor haih yiem duqv jiex, hnangv haaix nor haih nyanc duqv jiex, hnangv haaix nor haih bun yie mbuo nyei ziangh maengc haih duqv kuh yiem faaux. Mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox yie mbuo, mv deix naaiv heuc yie mbuo mv dungx lorz. Yie mbuo ziangh weic Ziouv Yesu Giduc, haaix zanc yie mbuo nyei maengc nzengc, yie mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem corc gauh longx. Hnangv naaic yie mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, mv zeiz yiem mv norm baamh gen, mv zeiz bangc hungh jaa, mv zeiz bangc kaux saeng-eix, mv zeiz bangc kaux haaix dauh bieiv, mv baac kungx bangc kaux Ziouv, kungx jouh meih, kungx hnoi-hnoi muonz-muonz dorh meih nyei njoux en, hnoi-hnoi muonz-muonz dorh meih nyei qaqv daaih tengx yie mbuo yiem duqv jiex, nyanc duqv jiex hnangv oc. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh orn hnyouv mienh muoz-doic, zorc mienh muoz-doic nyei hnyouv, ninh mbuo sienx dorngc, ninh mbuo ndortv hnyouv, ninh mbuo nyei sienx fim mingh pien haaix norm dorngx wuov, tov Ziouv guangc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo sienx nyei jauv haih wuonv faaux. Baamh gen yietc zei waaic jienv mingh, yietc zei lunc jienv mingh, bun yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei sienx fim wuonv jienv faaux, henv jienv faaux, lorz jienv Ziouv mingh, mv zeiz mangc seix zaangc nyei jauv, mv zeiz mangc seix zaangc nyei saeng-eix, mv zeiz mangc seix zaangc nyei baengc, mv baac mangc dingc Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax nyei qaqv oc. Dorh ziec haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng ih muonz duqv mbenc jienv longx haic daaih gorngv taux yie mbuo njaaux taux yie mbuo. Yie ganh mv baac duqv zaah mangc ziex nyungc lorqc, zaah mangc taux nyei ganh nyei buonc. Hnamv daaih aav laai mv baac zaah mangc nyei bei. Liuz naaiv mingh zaah mangc caux jienv faaux. Hnamv daaih mienh muoz mv baac mbuo muangx naaic mbuo ganh zuqc ganh hnangv gorngv zorqv daaih ei mbuo ganh nyei maengc fai zaah mangc mbuo ganh nyei buonc, mbuo benx fai mv benx, mbuo hnangv nor zorqv hnangv nor tengx mienh nyungc orqc. Laengz zingh fin-saeng dongh duqv mbenc daaih longx haic duqv njaaux mbuo. Yaac laengz zingh laav oc, laav baengh orn yiem Singapore, nyanc รสช่อง oc, nyanc รสช่อง Singapore caux jienv oc. Hnangv naaiv se tov mienh muoz baengh orn nyei bueix njormh orqc, huaav bung baengh orn nyei jiez sin daaih mingh zoux leiz-baaix. Yie mbuo bung nor se zoux baac leiz-baaix nzengc aqv, taux ziangh hoc hitv kuonx aqv. Yaac tov Tin-Hungh beu jienv mbuo yietc zungv dungx buangh norm COVID baengc oc. Tov Tin-Hungh torngv jienv mbuo ganh, mv baac zuqc simv jienv hnangv nor, daux gaux jienv mingh, simv jienv mingh, tov Tin-Hungh torngv jienv mingh. Hnangv naaiv se ih muonz se laaix maaih deix hiuv fai? Maiv nyungc oc, baengh orn nyei oc, dih norm leiz-baaix, leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh liuz, leiz-baaix muonz fih hnangv nyei aengx buangh oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc, baengh orn nyei bueix njormh. Bye bye.